Үҥкүүтүн тэтимэ эдэр дьон сүрэҕэр тэппитэ, оһуор дьарҕа тиһигин саната чэчирии, чэлгийэ үүммүтэ. Сылаас мааны күннэргэ, ыллыыр-туойар кэмнэргэ сааспыт кыһыны сабыыта ыллык суолунан киһи киирдэ. Кини хаамыытын батыстылар эрчимнээх эдэр сүрэхтэр, айар-тутар талаанын дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээри. Үҥкүү сырдык алыбар көстөр дьөһөгөй оҕото, ыраахтан иһиллэн ааһар тымталдьыйар кыталык ырыата. Ол барыта биһиэнэ, сандалбыт сырдык тыына, ол барыта биһиэнэ, олохпут суолун сирдьитэ. Сүүс үйэ дуорайдын сандал күүстээх аата, сүүс үйэ уһуннун биһиги сүрэхпит уйата. Ааттаныа эн аатыҥ, салҕаныа эн талааныҥ, биһиги сырдык киһибит, биһиги таптыыр, суохтуур убайбыт. Хас эрэ туоһунантан аҕалар хаһан инники былааннары эрдэ көрөн эппэттэр, бэйэлэрэ эмиэ кэми туттуна кистиэ дьалар. Онон биһиги былааннарбытын, биһиги проекттарбытын бу сыл, бу кэлбит сылга дьэ көрөн, истэн, эйигин интэриэһиргиэхпит, эйигини үөрдүөхпүт диэн эрэннэрэбин. Бүгүн биһиги дьиэ кэргэҥҥэ олус үөрүүлээх, долгутуулаах күн буолла. Биһиги аҕабыт Саха сирин культуратын үтүөлээх үлэһитэ Станислав Филиппович Катаков кинигэтэ сүрэхтэннэ. Онон түгэнинэн туһанаммын мин махтаныам этэ туох баар аймахтарбар, Станислав Филиппович ийэтигэр Евдокия Петровнаҕа, үөрэппит оҕолоругар, бииргэ үлэлээбит дьонноругар. Кинигэбитигэр биһиэхэ киирдэ Станислав Филиппович олох кыра сааһыттан улаатыар диэри оҕо сааһа, оскуола кэмнэрэ, студенныы ыытар доҕотторун кытта доҕотторугар студенныы сылдьыбыт доҕотторун ахтыылара, бииргэ үлэлээбит дьонноро уонна олус үөрэрим диэн кини икки олус сырдык, чаҕылхай үҥкүүлэрэ описаниеланна. Сааскы үөрүү уонна дьөһөгөй. Киһибитин ытыктыыр табаарыспытын бу орто туруу дойдуттан барбыт иччилэр уонна айыылар алыптаах тылларыгар үҥкүүнэн дьарыктаммыт сүдү киһибит Станислав Филиппович Катаков сырдык аатын ааттаан тураммыт, кини туһунан дьонноро-сэргэлэрэ, оҕолоро-уруулара, доҕотторо, үөрэнээччилэрэ бука бары кинигэ суруйан, ол кинигэ тула бүгүн кэпсэтии буолар. Онон улуу киһибитин аатын ааттаан тураммыт Алгыстаах тылбын киллэрэммин, айыы киһитэ бу орто туруу дойдуга олорон ааспыт олоҕун туһунан ахтан-санаан ааһарбытыгар күүс-тирэх буолуо диэммин бары иччилэрбиттэн айыыларбыттан көрдөстөҕүм ааттастаҕым. Дьоллоох куруук баар. Уруй айхал! Айхал! Айхал мичил! Айхал мичил! Уруй туску! Уруй туску! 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 Ханна итиитэргит, ханна да бардаргыт сахабын диэн санаабытым ханныбат сордоруутун ыһыктыбакка үһү буолан Бу кинигэ сүрэхтэнэн, биллэн турар дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕанарыгар төһүү күүс буолбут дьон бары кэлэн олороҕут, онон бүгүн ахтан-санаан ааһар, сырдык эрэ санаалаах тарҕаһар үтүө түһүлгэбитин саҕалыыбыт. Итиннэ диэн туран, билигин аан маҥнайгы тылы биэрэрбитин көҥүллээн, Россия уонна Саха Республикатын наукатын үтүөлээх үлэһитигэр Россия наукаҕа академиятын чилиэнигэр, биологическай наука докторыгар Сафронов аатынан Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институтун дириэктэригэр Леонид Николаевич Владимировка баһаалыста. Үлэтэ-хамнаһа умнуллубат уонна үчүгэй дьыаланы оҥорбута. Ол ытыктанан, дьоҥҥо хайҕанан, дьон тылыгар, дьон санаатыгар уонна үгэс буолан, култуура буолан, традиция буолан тарҕанан бара турар. Онон биһиги бу кинигэ тахсыбытыттан наһаа үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ, биһиги үлэбит-хамнаспыт эмиэ бу кинигэ тахсыытыгар кыттыгаспыт да баар уонна бу Станислав Филиппович Катаков үлэтигэр-хамнаһыгар эмиэ кыттыспыппыт. Кини сайдарыгар олук уурсубуппут. Ол иһин кылгастык мин этэн ааһарбын оттон болҕойон истэн уонна оттон тулуйан истэн диир. Мин ону кэпсээтэхпинэ атына дии саныыбын. Оттон Станислав Филиппович биһиги тыа хаһаайыстыбатын академията 97 сыллаахха уже танцевальнай ансамбльдан аарабыт, баҕараммыт хореографка наадыйбыппыт, ол иһин араас источниктартан ыйыталаһаммыт, төрүүтүн диэн киһиэхэ тохтообуппут, ити Көлүкэчээн ансамбль, ол билимэ аатырар Муҥудайтан ансамбль араас үҥкүүлэри туруорар этэ, ол иһин төрүүтүн ыҥырбыппытын, төрүүтүн былаана эһи хаҥа бу хайысхаҕытын сайыннараргыт эдэр киһи диэн Станиславы биһиэхэ ыйан көрдөрбүтэ бу выпускник диэн уонна саҥа колледжы бүтэрбит киһи саҥалыы үлэлиэҕэ, онон кинини кытта үлэлээн диэн биһи ирдэбилбит диэн маннык этэ: саха үҥкүүтүн түргэтэтэр аналаата. Били Зверев үҥкүүтэ, онтон ити көлөкөчээннэр долгуйа үҥкүүлүүллэр этэ. Первый хомустаахха ким Александр Коймов диэн да кини үҥкүүлээн хайыыларын этэ. Онон көрдөххө, биһи үҥкүүбүт төрдүс тааттыгар тиийэн фиксациялаах этэ. Онтон лезгинканы көрөр буоллахха, үүрбэ төрдүс тааттыгар фиксацияны оҥорор. Ол адьаха ритмичный түргэн, ол иһин аха сирин үҥкүүтүн ханна да үҥкүүлээбэттэр. Татарскай үҥкүүнү үҥкүүлүүллэр, башкирскай үҥкүүлүүллэр, бары үҥкүүнү барытын биһиэнэ бытаан бэйэбитигэр сахаларыгар аналлаах киэҥ сирдээх, туох мелодиялаах, киэҥ дууһалаах дьоҥҥо диэбит курдук анаммыт буоллаҕа дии. Онон ыла Стас ону ылан түргэтэтэн бастакы үҥкүүнү үчүгэйдик туруорбуттара, ити сааскы үөрүү үҥкүүтэ диэни туруорбуттара, ол туруоруу үҥкүүнү туруораллара бары кыттыһан туруорбуппут, бары үлэлээбиппит. Онно ол үҥкүүгэ, ол үҥкүүнү туруорарыгар Ангелина Барашкова кыттыспыта таҥас тигиитигэр, уонна Виталий Андросов ырыатын түргэтэппиттэрэ. Онно Ингер Имеева дуу или бэйэбит бу Ким Захарова дуу буоланнар бары үчүгэй баайдык үлэлээн илини түргэтэтэн туруорбуттара наһаа үчүгэй үҥкүү буолан тахсыбыта. Көр диэбитим, миэхэ ону көрбүтүм кыра баҕайы хатыҥыр, өссө хап-хара бэйэм курдук уонна кыра баҕайы. Бу та кыра буолбан али мин та кыра. Ону бу хайдах үҥкүүнү туруорар дии санаабытым. Ону аата биир эмэ үҥкүүнү үҥкүүлүүгүн да диэбиппин, аҥ күлүм диэбитэ. Ханна үҥкүүнү диэбитин калмыцкий танец диэтэ, калмыцкий үҥкүүнү. Баран таҥаһын барыттан кэлэн бу үҥкүүлээтэ киһибит. Үҥкүүлүү олордоҕуна мин аж ис испиттэн долгуйан барбытым. Көрөн хамсанарын, хайдах атаҕын төбөтүнэн бурдук тиэрэ-маара түһэн, аннын хамсатарын, гибкаһын, музыкатын барытын табарын көрөн бараммын уже үҥкүүлээн бүтэ илигинэ бу сылдьар эбиттин быһаарыммытым уже. Онно условията маннык этэ: мин үҥкүүнү туруордаҕына биир хостоох квартира биэрэбин диэн. Сразу үрдүк хамнас биэрэбин, общежитиени бастаан олордубун диэн. Уонна ансамблыгар условия бөҕөнү эмиэ тэрийэбит, бары условияны барытын оннук дьэ. Ыллыбыт, киһибит дьэ үлэлээн баран дьон бөҕөнү түмэн Амгалинаны Чурапчыттан аҕалан диэн дьэ үлэ-хамнас күргүөмнээхтик баран онтон ансамблбыт республикаҕа биллэн барда, онтон Россия уровеньгар иһин тахсан бардыбыт. Онно онтон куорат Михальчук Илья Филиппович интириэһиргээтэ бу Антонида Николаевна Корякина культура управлениетын тириэргэн туох баар куорат юбилейный мероприятиелары куорат күннэригэр бэстүү истээччилээх таҥас тигэн биэрэллэр этэ биһиэхэ. Бэйэбит хаччыбыт, конечно, биһи ороҕор үстүү миллиону барааччыбыт ансамбльга ылга таҥас тигиитигэр иһин. Онон уопсайа 60 күнү турарда буолар Стас. Аха. Онно барыта көстүүмнэр бааллар. Онтон ити Франциянан сылдьан, Испаниянан сылдьан, испанскай үҥкүүлэр диэн дьэ үҥкүүтүн арааһа барыта баар. Уонна араас музыка вата Штраус, Штрауска тирэҕинэн Венский вальс диэн буоллун. Инньэ гынан биһиги академияҕа бэйэбит ансамбльбыт үҥкүүтүн көрөрбүтүн билиэти барытын бэйэбит атылаһан лааччыбыт концерт буолар буолар. Актовай залга концерт буолар бу бэйэбит үлэһиттэрбит, бэйэбит студеннарбыт иһин кэлэн толорон эһэлэр. Ыалдьыттар эрдэ кэлбэтилэр даҕаны көрүдүөргэ олороллор. Бэйэбит, бэйэбит испитигэр даже ааҕан популярный буолан хаалбыта. Онон Стас Кытайга баран кэллэҕинэ эмиэ хаҥан түүн айар, ханна барда да хаҥан түүн айан иһэр, айан иһэр, айан иһэр. Онон дьэ бэйэбит ыһыахтарбыт да үчүгэй буолааччы, саҥа дьылларбыт да үчүгэй буолааччы бары мероприятие. Онон коллектив түмүллэн, түмүллэн уонна рекламабыт наһаа күүстээх буолан албыта биһигитини наукатаар, образованиетаар, спорпутунааҕар ат сүүрдүүбүтүнээр биһи танцевальнай ансамбльбытынан биллэр буолбуппут. Онон ким Путин бастакы бэйэтэ ыытар госсоветыгар тоҕус коллектив ыҥырбыттарын барыта хор пятницкэ иһин быыһыгар биһиги сандал ансамбльбытын ыҥыран Кремльгэ Кремльгэ ким тронный залга үҥкүүлээбиттэрэ. Онтон Медведев президент олордоҕуна эмиэ үҥкүүлээбиттэр ыҥыран икки төгүл. Холобурун оннук профессиональнай да ансамбльлар оннук ыҥырылла иликтэр хаһан даҕаны. Онно олорон эрэн Президент этэр буолла, бу ким ансамбль диэн Аха ириттэн Егор Афанасьевич диэки көрөллөр, бары барыһар диэки республикабыт аҕа баһылыгын диэки. Онон республика онон рекламаланна. Дьэ вот дальше маннык случай буолан турар. Дрезден куоракка, Берлин куоракка штыров ни города, ни Якутии биттэр Берлиҥҥэ. Онно биһи ансамбльбытын дьэ барбыттара. Онно биһи эмиэ тахсыбыппыт. Образование наука өттүттэн онно сылдьаммыт посольствоҕа үҥкүүлээбиттэрэ. Ол үҥкүүнү көрөн баран Дрезден этох посол России Штыровтан кэлэн көрдөспүтэ. Бу ансамблы Дрезден юбилейигэр баһаалыста ыытын эрэ диэн. Ону мин быһаарбаппын диэн миигин ыйан кээспитэ бу хаһаайын диэбит. Мин булан эмиэ быһаарбаппын диэбитим. Быһаарар Гаев диэн министр федеральный. Хорошо, мин билэбин кинини кинини кэпсэтиим диэбит. Москваҕа кэлбитим уонна маай бырааһынньыктара хаалан хаалбытым. Онтон приемныйга кэлэммин сурук биэрэбин. Бу главный корпуспутугар оснащениетыгар хаччы көрдө. Чэ где-то 6-7 миллион суруйбутум. Ону приемныйга Ким Гордеев приемнаҕа диэбиттэр, ол иһин хаалларан бараары турдахпына, Гордеев тахсан кэллэ. Кини биһи кэлэ сылдьыбыт ансамбльбытын билэр, духовой оркестрбытын билэр, инньэ миигин көрөн баран, туохха кэллин, эйиэхэ бу урук аҕалым, киирдибит диэтэ. Киллэрдэ уонна үөрбүт аҕай. Мин туохтан үөрдэ буолан дьэ уонна олор диэтэ чэй куттардаҥ уонна этэр, миэхэ туохтан Германияттан, Берлинтэн посол звоннаабыта диир. Мин туох эрэ суор таһаарбыппыт, туох эрэ порода таһаарбыппыт, туох эрэ комбайн оҥорбуппут, онно тугу эрэ немецтэр интириэһиргээбиттэр быһыылаах диэбитин. У вас есть Якутский государственный сельхозакадемии ансамбль танцевальный диэн. Ону ыйыппыт эбит. Ону уонна ыыт эрэ Дрезден юбилейыгар диэбит эбит. Вот онтон наһаа астыммыт. Кини уонна миигин этэргэ туох боппуруостааххын диэн хайҕаата дэлби ансамбльбытын көрбүтэ. Мин буола бу хаччы көрдүүбүн главный корпус туттубут эн көрбүтүн ыйдьыбытын диэбиппин тугуй диэтэ бачча хаччы тиийиэ дуо диэтэ. Конечно тиийбэт. Уонна Кашевкинын ыҥыраммар 105 миллион хачын виза турарыммар биэхэ ыытан аспыттар. Вот бу ансамбль тугу быһаарбытын көрдүгүт. Олох биэхэ ханна тиийдибит даҕаны барыта бу ансамблынан билэллэр. Бу ансамблынан академия аатырбыта диэххэ наада. Новосибирскай Егор Афанасьевич бэйэтэ үөрэҕин бүтэрбит Новосибирскай аграрнай университет юбилейыгар буойун биэрэн ыыппыта. Тоҕо диэтэххэ, сандалы батараары. Сандалы ыҥырбыттар. Онно тиийэн сандал үҥкүүлээтэ. Туохтарыгар Большой театр курдук заллара. Онно нэһиилэ баппыттара. Тоҕо диэтэххэ, уонаҕас паара үҥкүүлээбит. Онно новосибирскайдар эппиттэрэ, хаһан да уонаҕас паара бу залга үҥкүүлүүр хайдах батардыгыт диэн. Ону үҥкүүлээтэхтэр задниктар бары гармонично онно хамсыыллар этэ. Эмиэ үҥкүүлэһэллэр этэ. Дьөһөгөй үҥкүүтүн ууллан түспэтэхтэрэ. Тэбис тэҥҥэ гармонично барытын оҥордоххо туох барыта тахсар, табыллар эбит. Онон була бу иннэ таҕайан эттэххэ, Стас буоллаҕына үҥкүүтүгэр наһаа барыта аһара талааннаах оҕолору түмэ сатаабат этэ. Орто баайылаах оҕолору ылыллаҕына бу балартан ордук таһаарабын диэччи кини. Аһара эрчиллибит, аһара талааннаах, аһара солист киһи кэлэн хааллаҕына, бу киһиттэн кини наар солист буолуон баҕарар диэн. Вот онон бу оҥорбута бу уонаҕас паараны республикаҕа биир залаҕа кини ханнык баар залга батарыан сөп этэ. Хатан аттаран үчүгэйдик туруоран музыкатын сөп түбэһиннэрэн хамсаныытын таһаарар этэ вот. Аны Большой театрга выступление барар. Ити туспа бэйэтэ кэпсээнэ. Онон бу биир киһи кылгас бириэмэҕэ профессиональнай буолбакка эрэ бу любительскай ансамблы маннык уровеҥҥа таһааран саха үҥкүүтүн хаҥа чыпчаалга хаҥа туохха таһаарда биир культурабытын ону билигин бары түктэн оонньууллар үҥкүү үҥкүүлүүллэр ол гынан ссылкаламматтар бу патеннамматах буоллаа дии Оннооҕор биир нуотаны уларыттын даҕаны бу ырыа уже авторскай атын киһигинэ буолаҕа. Онон бу үҥкүүгэ, конечно, Станислав Филипповичка ссылкаланыахха наада, кинини этиэххэ наада, маннык киһи биирдэ мөттөрөөн аһан мин олохпор маннык талааннаах киһи, например, мин кими да көрсүбэтэҕим, маннык талааннаах эдэр киһи түргэнник ылынан, түргэнник үлэлээн, маннык уровеҥҥа таһаарар, таһаарар курдук гына Оннук биһиэхэ уота. Уонна массовкалары да оҥороорунан любой мероприятиены олох хаҥата үчүгэйдик оҥорон кээһээччи. Ол аата кини олох учууталлара үчүгэйдэр, бу учуутала баар, бу Афанасий, бу кини учуутала, кини онон мин бу ыстааһы кытары алтыһан ааспыппыттан наһаа астынабын. Уонна оттон бу ансамблы биһи маннык төрөтөн үөскэппиппит диэн бу оҕолор бары ансамбль оҕолор ханна көрүстүлэр аайы үчүгэй тылларын тириэрдэллэр, этэллэр, өссө мустуохтарын баараллар, өссө үҥкүүлүөхтэрин баараллар, уонна стас суох буолла. Кинилэр анааларыгар түмүстэхпитинэ стас үҥкүүлэрин биһи туруоруохпут диэн аналлар. Мин санаабар, кыайан туруорар уустук буолуо. Олох уустук буолуо. Стас особай подходтаах барытын хас биирдии киһини туох возможностааҕын, туох настроениелааҕын, хайда үҥкүүлүөн сөбүн барытын билэр этэ. Вот онон оттон мин төрөппүт төрөппүтүгэр төрөппүт мааматыгар махтаныам этэ, кэргэнигэр махтаныам этэ. Онон оттон бу үҥкүүлэри туруоран өссө да бары туруохха наада. Бу этэр биһиэхэ биһи ыччаттарбыт хатаан улахан уровеннаах үҥкүүнү Россия да аан дойду таһымыгар тахсан туруорар кыахтаахпыт диэн этэр. Бу аата музыкабыт даҕаны, айылҕабыт даҕаны барыта биһиэхэ баар. Биһи түмүллүөхтээхпит. Биһи түмсэн туруорбуппут эбитэ буоллар барыта табыллыа этэ. Ону хатаан түмсүбэппит биһи сахалар. Олох хатаан түмсүбэппит дьэ. Ити Чурапчы эпопеята диэбиппит көһөрбүттэрэ, иҥнээбиттэрэ, дьон бөҕө быстыбытын Иван ким, ким Иванов Василий Николаевич кинигэтин эмиэ аахтахха 25% нэһилиэнньэ Ньурба диэн хоргуйан өлбүт сэрии сылларыгар. Биэс тыһыынча Алдьархай Бу халайааччылар хатаан аттаран туруорбаккалар буолла. Түмсүүлээх буолбакка. Онтон биир Илья Винокуров буоллаҕына Молотов ааһан истэҕинэ кэпсээбит хайдах олорорбутун. Ол кэннэ Молотов барытын уларытан ааспыт. Сталинҥа ыҥыран бараннар анаан ааспыттар. Ол кэннэ олохпут уларыйбыта. Онон билигин биһи түмсүүлээх буоллахпытына баһылыкпытын, Маннык Стас Катаков курдук продвинутай, талааннаах дьоннору өйөөтөхпүтүнэ, харыстаатахпытына, ону тулаһырыттахпытына биһи сайдыылаах, тугу барытын кыайар омук буолуохпут. Билигин бу куоракка түмүллэн олоробут, наһаа үчүгэйдик олоробут, тот баайыта, главнай проблемабыт тугуй? Холестерин, ырбыт киһи, хайдан, аҕыйаҕы аһаабыт киһи диэн. Оттон биһи төрөппүттэрбит хайдах гынан хоргуйан өлбөтөх киһи диэн этэ. Вот, уонна ону билигин дьэ мөҕүттүн да мөҕүтүн олох куһаҕан да куһаҕан, куһаҕан да куһаҕан. Олох төһө үлэлиир киһиэхэ наһаа үчүгэй. Станислав Филиппович аан дойдуга аатырда дии. Урут ини аатырыахха сөп этэ дуо? Биэс сылынара, түөрт сылынара. Ох, онон билигин талааннаах киһиэхэ барыта тахсан кэлэр. Иһи түмсүөхпүтүн наада уонна бэйэбит тыабыт сирин диэки хайыһыахпытын наада. Тыа дьонугар тыа сириттэн бары куоракка кэлэ аллахпытын атаммат буолла. Онон тыа сирин онон бу Станислав Филиппович мин санаабар Зверевы халҕан биэрэн улахан уровеннаахтык барытын үлэлээтэ-хамнаата диэн этиэм этэ. Онон бу современнай үҥкүүгэ киирээһини бэйэтэ уонна үҥкүүннэн кини сатаан саҥарар, үҥкүүннэн кини көрдөрөр, тугу барытын оҥоруон сөп этэ үҥкүүннэн. Вот оттон инньэ диэн туран мин бу кинигэни мин илиибэр тутан көрө иликпин, тутар инибин да. Инньэ диэн туран барытыгар доруобуйаны баҕарабын, дьолу-соргуну баҕарабын, бу Станислав Филиппович бу туох да буолан хайдах курдук дьону түмэритэ. Барыта дьол-соргу буолуохтун. Махтанабыт уонна Леонид Николаевичка сабыс-саҥа буруолуу сылдьар ыра санаа кыната кинигэни Пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, четыре, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Үтүө күнүнэн бүгүн бу биһиги оҕобут, бырааппыт, уолбут Станислав Филиппович Катаков канаммыт кинигэ төрөөһүнүгэр кэлэн турабыт. Биһиги уолбут бу Саха сиригэр үрдүнэн үҥкүү диэн тыыҥҥа онно эриллэн айылҕаттан айдарыылаах киһи буолан үҥкүүнү туруоран аан дойдуга саха үҥкүүтүн тиэрдибит киһи буолар. Бу кинигэҕэ суруллар кини оҕо сааһын туһунан, төрөппүттэрин, аймахтарын туһунан уонна оттон саамай улахан раздела, конечно, үҥкүү туһунан. Үҥкүү диэн бу норуокка ханнык баҕарар норуокка баар сахаҕа саха саҥа тыыны киллэрии диэн бэлиэтээн эппиттэрин курдук биһиги оҕобут ол саха тыынын дьоҥҥо-сэргэҕэ аан дойдуга тиэрдибитигэр биһи улаханнык үөрэбит уонна махтана саныыбыт. Бу кинигэ эдэр дьоҥҥо, үҥкүүнү сэҥээрэр дьоҥҥо аймахтарыгар, ийэтигэр, кэргэнигэр, оҕолоругар бэрт улахан туһалаах буолуоҕа. Сегодня мы пришли такой праздник хороший, презентацию книги о нашем племяннике Астасе Филипповиче Катакове. Книгу подготовили в основном его жена, его мама, ну и родственники. Мы уже первую партию книги получили, прочитали, но сейчас она еще доработанная и для такой общей массы вышла в окончательном порядке. Мы очень рады. Биһиги Стаспыт куорат күнүн ыһыаҕы оһуоба наһаа сөбүлүүр этэ. Уонна эппиккэ дылы киһи олоҕор киһи олоҕо биллэн турар аҕыйах ылынан эрэ мээрэйдэнэр. Уоннааҕы кини үлэтэ, кини сырата барыта киһиэхэ өйдөбүл курдук хаалар. Ол улахан өйдөбүл памятник курдук буолар кини кинигэт кини туһунан таһаарбыт бу кинигэтэ. Мин Ларисаттан ыламмын кыратык өҥөйөн көрбүтүм, наһаа үөрбүтүм, просто наһаа элбэх хаартыскалаах, наһаа элбэх үчүгэй тыллардаах, ол иһин эйиэхэ Евдокия Петровна барҕа махтал уонна туох баар биир биир маннык түмсэҥҥит Сардаанаҕа уонна да аймахтарыгар, аймахтарыгар, однокурсниктарга, ЕГСХ студеннарыгар бараларыгар олох барҕа махтал. Бу кинигэ билигин эппиккэ дылы хаҥатыыны биэриэҕэ сандалларга. Сандал ансаамбылы мин тус бэйэм уруккуттан билэбин, 99 сыллардаахтан бастакы ыһыахпытыгар биһиги наһаа эрэй көрбүппүт. Тоҕо диэтэххэ, үс хатыҥҥа аан бастаан 98 сыллаахха ыһыахтыһыртахпытына эппиккэ бэс ыйыгар ыһыах бөҕөтө дьоннор уонна коллективтар онно-манна бараллар. Биһиги биһиэхэ олох эрэл да кэлбэтэ, ансаамбыл ким да кэлбэтэ. Ол иһин биһи ыксааммыт кулуннары ыҥырбыппыт. Кулуннар барахсаттар хотугу омуктар алгыска киирэннэр киирэ-маара эппиккэ дылы. Оттон туох да айылҕалара олоҕатын, ситимнэрэ олоҕатын, ол иһин билин хаарыстаҕа көрдөхпүнэ, уонна видео көрдөхпүнэ хаттара күлүк санаам кэлэр. Онтон Стас онно барытын үчүгэйдик көрбүт, ырыппыт, онно эппитэ эн онно олох базовай манна коллективтаах буолуохтааххын, ол иһин ол базовай коллективпыт бу бу биһиэхэ баар диэбитэ. Леонид Николаевич, эйиэхэ улахан барҕа махтал, тоҕо диэтэххэ эн бу сыллары эн эн баар буолаҥҥын Леонид Николаевич баар буолан кини наһаа мындыр өйүнэн бу сандалы наһаа үчүгэйдик өйөөн материально даҕаны духовно постоянно өйүүр этэ ону Стас куруук ону этэр этэ кэпсиир этэ миэхэ ректор маннык хайаата маннык көмөлөстө аны туран оҕолоро барылара студеннар ким хайдах үөрэнэрэ биллэн турар ну в основном үчүгэйдик үөрэнэр этилэр но тем не менее Стас ол оҕолорго эмиэ ханнык эрэ эппиккэ кыра туох былаатынан туох преподаватель кэпсэтэн оҕолоро эрдэ эрдэ туттаран эбэтэр зачет эбэтэр экзамен хойутаппыт буоллаҕына кэпсэтэн эҥин оҕолоро барылара үчүгэйдик бүтэрэр этилэр уонна аар-саарга генерас гастролларга сылдьар этилэр. Ол иһин ити барыта биһи харахпытыгар, биһи өйбүтүгэр барыта баар. Онон мин наһаа үөрэбин. Уонна Стас эппиккэ Леонид Николаевич наһаа үчүгэйдик учуонай да быһыытынан, руководитель да быһыытынан, халайааччы быһыытынан наһаа үчүгэйдик бартын кэпсээтэ. Мин ону олох эппэппин. Улаханнык аха биһи культурабытыгар холобур Стас оһуобай куорат культуратыгар ыһыахха бу Афанасий Семеновичтыын уонна режиссерскай группаны кытта просто биир коллектив курдук, биир хамаанда курдук наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Уонна Стас бу ыһыахпыт бүгүн бүтэр, биһи туһулайабыт, ол кэнниттэн чэйдиибит, чэйбит куруук ЗОЖ аргыта суох буолааччы, ол иһин еще баайтык өйбүт санаабыт сразу эһиил хайдах ыһыаҕы ыытарбыт туһунан ону эрэ саныыбыт аха кэпсэтэбит онтон Уонча хонугунан ханна эмэ айылҕаҕа тахсаммыт эмиэ ырытабыт, уонна этэбит бу табыллыбатаҕа бу в основном табыллыбыты биһиги улахан туоһуйааччыбыт суоҕа, в основном туохха улахан болҕомтону уруохпутун син туох хаҥа фишканы ылыахха сөбүй бу аныгыскы сылга, аныгыскы ыһыахха диэн. Уонна мин өйбөр санаабар хаамай бүтэһик Стас сыла хаалбыт эбит. 2012 сыллаахха биһиги онно-манна наһаа сылдьар этибит. Дни Республики Саха Москваҕа, Питергэ буолбута наһаа үчүгэй, наһаа маннык напряженно сылдьаммыт Стас наһаа элбэх проекторга сылдьыбыта. Туох баар республиканскай уонна куорат үрдүнэн ааспыт туохтар мероприятиелары просто биһиги бу ханталларыгыттан наһаа үчүгэй бу Сашенька бар. Александра Портнягина этиэҕэ ону билэр. Тёмсыйынан хас биирдии оҕону биһиги аатынан-суолунан билэр этибит. Ол сылларга үчүгэй баай оҕолор наһаа үчүгэй үҥкүлүүллэр. Ону ылан бүтэһик барар сылыгар кини наһаа ыксыыр этэ. Ыксаан-ыксаан бу холобур хаҥа дьыл кэнниттэн миэхэ звоннуур, кэпсэтиэ этибит, олох мин маннык идеялаахпын Стас, оттон хаҥа дьыл хаҥардар, хаҥа дьылы хаатар атааран баран кэпсэтиэхэ. Хаҥа дьылтан сразу миигин ыҥырар, мин эһиэхэ олох наһаа үчүгэй идеялары кэпсиэм диэччи. Аха, бу хаҥа дьыл кэнниттэн олох прямо олох маннык улахан баай илиискэ уруһуйдаабыта. Ханнык үҥкүү, хамсаныыны, ханан киирэллэрин, ханан тахсалларын туох хаҥа көстүүмнэри тигиэхтээхпитин эҥин барытын кэс тыл курдук барытын инник уруһуйдаан олох просто наһаа үчүгэйдик маннык халларбыта. Аҕалбыта миэхэ уонна эппитэ бу маннык гынабыт мин наһаа сөбүлээбитим Ларисаны кытта эппит ой бу наһаа үчүгэй олох просто олох ураа диэн ылыммыппыт ол иһин Стас наһаа үөрбүтэ онтон олунньу ыйыгар эмиэ кэлэ сылдьыбыта олох Яна Викторовнаҕа сылдьан эмиэ туох эрэ үчүгэй маннык туохтарга поддержка ылбыт этэ. Кини биһиги бу мин үлэлиир халаабар Дом дружбы народов үлэлиир эбит. Аха, онно художественный руководитель этэ. Аха, ол иһин наһаа үчүгэйдик эмиэ бу маннык гыныахтаахпыт, маннык-маннык диэн наһаа үчүгэйдик олох үөрбүт көппүт этэ. Ол иһин буолан кини барарын саҕана холобур это эр дьоннор бырааһынньыктара 23 февраля туох да тугур маннык мин да эппиккэ туох даҕаны хомханаа туох олох хаалбатаҕа тоҕо диэтэххэ хаамай бүтэһик күнүгэр хүрбэ биир хүрбэ биир чыһылаҕа хүрбэ икки чыһылаҕа киирэ сылдьыбыта уонна эппитэ дьэ уопсайынан барытын маннык гынабыт эгин диэн кэпсэппиппит үөрбүтэ көрбүтэ так тахсыбыта онтонна икки күнүнэн бараахтаабыт ол иһин ол күннэр наһаа ыарахан этилэр наһаа хайдара киһи маннык баттыыр этэ. Онтон ыһыахпыт хайдах ааһарый, хайдах буоларый диэн биһи наһаа хайааппыт, ыксаабыппыт, ол да буоллар биһи бөлүһүөкпүт Афанасий Семенович наһаа мындыр кини өйүнэн биһитин олох маннык биир кулаакка киллэрэн олох үөһэ аллара хаамтарбатаҕа, олох хайдах бу бырааппыт Стас Филиппович эппитинэн барытын туруоруохпут диэбитэ уонна репетиция саҕана мен Лариса ыйытабын хайдах хайдах эрэ табыллыбат хайдах онтон кэпсииллэр бу Стас кимиэхэ түлүгэр киирбит мэһэ наһаа хайаамаҥ айманымаҥ үчүгэйдик үҥкүүлээҥ оннук маннык диэбитин кэннэ хайдах эрэ ыһыах күнүгэр олох барылара чик курдук үчүгэй баайдык Наһаа үчүгэйдик Стас постановкатынан ол ыһыахпытын ыыппыппыт, ыспыппыт, наһаа үчүгэйдик барыта ааспыта. Уонна бу Стас туга иһин биир тыына биһи ыһыахпытыгар үс хатыҥҥа билиҥҥи дылаҕаны баар. Мин холобур сырыттахпына хайда эрэ кини баарын, кини манан хайда эрэ ырдьарын, кэпсэтэрин уонна кини сыала-соруга Бу как раз бу манна көстөр бу Алтан сэргэттэн ол диэки хоту диэки баран истэххэ наһаа үчүгэй улахан баайа туохтар бааллар маннык сыһыы курдук онно күн көрсүүтүн онно оҥоруохха наада диэбитэ. Ити ити идеята Лариса Константиновна билэр. Ону биһиги обязательно Афанасий Семеновичтын тирэҕэраммыт, мыарга киирэммит ити ити территорияны хаттара маннык хаҥалыы тыыны киллэрэммит оҥоруохпутун наада дии Ол иһин хас биирдии барбыт ничто не вечно дииллэр уонна ол да буоллар хас биирдии киһи барбытын кэннэ кини кинигэтэ, кини ырыата, кини үҥкүүтэ хаалар. Ол иһин бу Хандал ансаамбыл Ахуба Дьөһөгөй үҥкүүтүгэр үҥкүүлээтэҕинэ биһи барбыт олох тиккэллэманнык да барыта көстөр. Уонна солист сороҕор наһаа үчүгэй уолаттардаах буолааччылар, ол иһин буолла үчүгэй бас солист маны хайатаҕына Стас үҥкүүлүүр курдук буолара. Хаттарабын киһи тугар киирээччи. Ол иһин бу кинигэ тахсыбыта наһаа үчүгэй. Уйадыйдым. Билигин Александр Леонидов буолтун иһин кини Стас туһунан тэтиминэн хайдыахтаах, олох симэлийэ суохтаах. Икки тыһыынча сыллаахха Илья Филиппович Михальчукка киирэммит Стастыын бу наһаа үчүгэй сахалыы таҥастары тиктэрбиппит маннык бэдэр тугунан түүтүнэн маннык туохтаах гин ол костюмнар билиҥҥи да бааллар аха ону хүрбэ сылаастана хүрбэтэ тахсаһыл ол время конечно Алена Петровна атын отдел олорор это он финкомитеттер то аталар костюмна это будет вечно. Ничего вечного нет, Антонина Николаевна, вы всегда лишь бы шить, я говорю, ничего подобного, вы будете гордиться нечем круг. Ага, и мы на самом деле гордимся сандалом. Хандаллар хайыннынан сайда турдунар, олох уолаттар үчү баты күллүлээтинэр, Стас туга уол диэн балааччы. Уол, уол, ага, бу Стас бэйэтэ уоллаах, аха, уонна уолаттарын таптыыр этэ. Ол иһин уолаттара кини дьиэ кэргэнэ Хардаана кини аатын маннык үрдүк аатын илдьэ сылдьалларыгар Евдокия Петровна уонна уолум мин наһаа үөрэбин уонна барыта этэҥҥэ буоллун уонна биһи Стаспытын хаһан да умнуохпут суоҕа. Махтанан туран Антонина Николаевнаҕа саҥа кинигэни бэлэх уунабыт. Культуратын үтүөлээх үлэһитэ Ангелина Григорьевна сатаан кэлбэтэ кини оннугар кини санаатын тиэрдэригэр бу биһиги сыанабытыгар ыҥырабыт үрдүк категориялаах уһуйааччы Саха Республикатын анал үөрэхтээһинин туйгуна Анастасия Марковна Сидорованы. Үтүө күнүнэн. Мин бэйэм ааппыттан уонна, конечно, бу Станислав Кутаков учууталын Ангелина Григорьевна аатыттан кыратык ахтаһынаан аахпын баҕарабын. Ангелина Григорьевна оччолорго буллаҕына колледж культура үлэлии сылдьар. Оны өркөн ансамблы тэрийэр. Онно буллаҕына Станислав Филиппович кастиҥҥа кэлэр. Ангелина Григорьевна кэпсииринэн буллаҕына хам-хатыҥыр уонна кулунчук курдук көрөр этэ диир. Кулунчук уулаабыт кулунчук курдук диэн саныыр. Бастыҥ курстан сразу киирбитэ диэбитэ, уонна сразу солист быһыытынан киирбит. Уонна Ангелина Григорьевна киниэхэ анаан именно бу Станислав Филипповичка анаан хотой үҥкүүтүн туруорар. Техника өттүтүнэн, эмоциональнай өттүтүнэн кини эрэ кыайар этэ диир. Уонна 1996 сыллаахха Голландияҕа уонна Германияҕа фестивальга бараллар Өркөн ансамблынан. Уонна онно дьэ бастакытын ол хотой үҥкүүтүн презентациялыыр. Уонтан тахха тыһыынчалаах зрителлээх уп-улахан залга выступайдаабыта диэн. Олох браво бөҕөтө ылбыт үһү. Ангелина Григорьевна олох наһаа үчүгэй саныыр олох киһи хотой үҥкүүтүнэн олох өрө көппүтэ диир. Онтон оннук колледж культуры бүтэрэн баран ТХС-тин институтугар үлэлии киирэр. Оччолорго Ангелина Григорьевна уже буоллаҕына СВФУ-га, оттон ЕГУ-га Күндэл ансамблынан Юность стадиоҥҥа репетициялыыр даҕаны тиийэн кэлбит. Уонна ыйыппыт бу ЯГСХ-ҕа үлэлии киирэн эрэбин, ансамбл арынан эрэбин, аат көрдьөн өһүтэбин диэн кэлбит. Сүбэ-ама ыла. Ону дэлби кэпсэтэллэр, саас туһунан кэпсэтэллэр эбит һэ. Саас туһунан дэлби толкуйдуур эбит дии санаабыт Ангелина Григорьевна уонна Чэмин күндэлбин эн сандал буол диэбит. Онто ылата Станислав ой, Станислав Филиппович нэдиэлэ буолан баран эрийбит, Ангелина Григорьевна сандал диэн ааты ылынныбыт, олох дьэ оҕолор сөбүлээтилэр аҕай диэбит. Ону ол саас күн дьэ өрө көтөн таххыбыта диэн эмиэ саныыр. Уопсайынан кини постановкалара, кини үҥкүүлэрэ вообще киһи сүргэтин көтөҕөр үҥкүүлэр, дьөһөгөй үҥкүүтэ особенно. Уонна эр киһи тыынын өрө көтөҕөн таһаарбыта үҥкүүгэ диэн ааттыыбыт биһиги иһэ. Диэн баҕа санаалаахпыт биһиги Ангелина Григорьевна даҕаны, мин даҕаны кини үҥкүүлэрин аны үөрэтиэххэ наада. Кэлэр оҕолор үҥкүүлэрин үөрэтиэхтэрин наада диэммит. Һэ? Ити даже ити Дьөһөгөй үҥкүүтэ уонна масчыттар үҥкүүлэрин профессиональнай коллективтар театрдаан үҥкүүлүүллэрэ эбитэ буоллар, кинилэр репертуардарыгар киирэн хаалара эбитэ буолла диэн Ангелина Григорьевна бэйэтэ туспа баҕа санаалаах үйэтитээри де иһин биир доктор быһыытынан Ангелина Григорьевна профессиональный коллектив репертуара киирдэҕинэ үйэлээх буолуо диэн баҕа санаалаах. Вот. Туох сэрпиний онно бу кинигэ таххыбыта наһаа үчүгэй. Биһи наһаа үөрэбит, Ангелина Григорьевна олох кэлбэтэҕиттэн хомойор аҕай. Биһи уна бу Агики аатыттан махтаныахпын баҕарабын. Биһиэхэ кини наһаа үчүгэй постановка туруорбута. Өлүөнэ очуостара диэн Ленский столбы туһунан бэйэтэ мин мечтам этэ диэбит этэ Ангелина Григорьевна ини постановка оҥоруохпун баҕарабын диэн. Наһаа туспа олох туспа көрүүлээх, туспа баай бэйэтэ философиялаах үҥкүү буолан таххан кэлбитэ. Биһи ол үҥкүүбүтүн тутаһыччабыт репертуарбытыгар баар диэхпин баҕарабын. Ким бир сүтэн симэлэйэн хаалыы уоҕа. Биһи даже студеннарбытыгар кэпсиибит. Оҕолорбутугар үөрэтэбит манна киһи баар диэн аатын аатын тон билин даҕаны саныыбыт. Оҕолор билинэр иһин биир хайдах киһи кэлэн олорон ааспыта диэн. Уонна оттон ситэри олорбото диэн хомойобут, конечно. Сардаанаҕа наһаа махтаммытын тириэрдэбит, Екатерина Григорьевна эмиэ олох олох махтанаар диэн. Кини тыына билиҥҥээҥҥэ дылы баар, эһи бааргыт тухары диэн. Оннооттон Леонид Николаевич эмиэ махталын тириэрдэр, Ангелина Григорьевна туспа бэйэтэ. Кини наһаа үчүгдүк олох туспа көрүүлээх, туспа философиялаах этэ диэн олох онон сандаллар симэнэйэн сүтэн хаалбатынар, конечно, олох үлэлиэххэ наада, биир үлэ. Кини кычыкты үлэтинэн олорор этэ дии. Олох үлэтигэр киирэн хаалан, бу Сардаана олох доҕор буолбута диэн Ангелина Григорьевна олох киниэни маннык творчествоҕа ыытан түспүтэ наһаа үчүгэй диир. Босхо маннык холобур свободно диэн этэр. Та көрсүөн наһаа баҕарар иһин биир. Ол иһин мин санаабар бу манан эрэ бүтэн хаалыы уһуга диэһиннэнэр. Биһи бу Арктикатааҕы институкка иһин биир ыҥырабыт. Оннук туох онлайн зум тэрийэн хайа оҥоруохпут диэн эрэннэрэбин. Обязательно. Махтанабыт. Билигин тыл бэриллэр Станислав Филиппович ийэтигэр Евдокия Петровна Катакова уонна кэргэнигэр Сандана Алексеевна. Бүгүнүнэн мин отон ийэ буолан тураммын ыстаас оҕо ханаалаах баҕарабын. Кини буолаҕына тоҕус ыйыттан киһини күлэр туохха манеска туран эрэ үҥкүүлээн үҥкүүлэ буолар этэ үҥкүүгэ талааннаах курдук буолан оннуттан биһини кытта дьукаах мин подругам олорбута подругам кини буола ыстааһы көтөхтө даҕаннаах вальстаан тахар этэ ол кини баҕа сахпыта буолар ол кини ол Таняны көрдө даҕаны илиитин өрөҥүннан ол ол иккиэн эргин да буолаллар манеска туран арааннаах хамсата хамсата үҥкүүлээн барар этэ Онтон биһи партизан школа үөрэммитэ, онтон Намҥа көһөн тиийбиппит. Намҥа көһөн тиийбиппитигэр кини буоллаҕына Буратино күнүн күлээбитэ баан бастаан. Ол детсадка диэн күлүөр этэ. Ол мен детсадка диэн күлүөрү көрө-көрөбүн наһаа долгуйар этим. Уонна хайдах бу кини мин хорго туттахпын хаалан буоллахпына кини хайдах кыра баайы киһи сыанаҕа тахсан свободно ыйтара буолла диэн мин наһаа сөҕөр этим. Онтон Нам оскуолатыгар тиийэн баран кини Буратино күнүн күлээбитэ, онтон аны киэһэ аны биирдэ аһа хойут кэллэ. Мин тахамын уулуссаҕа кэтэстим этэ. Мама мин бүгүн нуучча кылааһын оҕолорун Буратино күнүгү күлэттим. Иккис кылаастар кэлэн күлэккэ үөрэттим диир. Отен ол сахалы сахаҕан диэн нууччалыы оҕотун бэркин диэн онно ханна үөрэтэҕин диир. Отен мен хамсанамын ол кини түптэллэр диэн онно үҥкүүгэ ол иккис кылаас оҕолор мен нуучча кылааһын оҕолорун үөрэттэрбиттэр этэ. Онтон итигинэ намна сылдьан буоллаҕына домбра мин Үҥкүү курутугар билэрбитим музыкальный школа аны биир да уол суох диэбиттэр ол иһин кинини типака уол уоҕанан домбраҕа сылдьыбыта домбра кылаан ону үрдээн сүтү үөрэммитэ онтон ити туоха мугудайга кэлэн баран буоллаҕына көлүкэчээн ансамблга сылдьыбыта онно бэйти сүбэтин үҥкүүлүүр этэ оҕолоруттан эмиэ кылааһын уолаттабатын соһон эмиэ үҥкүүлэтэр этэ онтон оскуола бүтэрэн бараммыт ити талыты кэлбитигэр мин ыйытабын буоллаҕа дии Эн ханнык үдэҕэ барыаххын баҕараҕын ол ол аҕаны били культурология халаатаһыллыбыта ябуга онто киниэхэ дойдутахпына помню олох колледжка киирэн күһүп буолабын диэн чэ хайыахпыт отто отчу олор улахан буолаҕын диэппит куоракка киирбиппит ону киирэн колледжка киирэн наһаа үчүгэй ол камныска күтүн күлэн олох үчүгэй баайда баты туттан киирэн хаалбыта оны тэппиттэрин курдук хотуй күнүн кэлин күлээбитэ ону мин мама туоха хоҕура барар буоллум оны хотой таҥаһа диэбитин түүннэн киирэммит иккиэн олорон эреммит ол хотойун таҥаһын тигэммит, ол хотойун баран күлээн кэлбитэ. Колледжым тарыһылыгар баһардааны көстүбүтэ. Оннуттан биһи ону көрбүппүт, биһи ыал үөмүөс буоллаахпыт, оны биһиэхэ баһардааны кэлбитэ, ол кыыстабыт таһанаммыппыт, отоннук таһананабыт, уонна буоллаҕына кини бу биһи оҕобут оттон олоҕун салгыр үс оҕолоох. Оттон бу кинигэ тахсыыта буоллаҕына, биһиги оттон хайдах эрэ кэм ханаабыппыт, оҕо биһи номнуон холобур 15 сыл үлэлээн ааста бу эйгэтигэр. Онно кини бу Аманда ансаамбыла тэрийэн, Леонид Владимиров көмөтүнэн, кэрийэн, колледжка ылбыт билиитин хаҥатынан үлэлээбититтэн мин наһаа үөрбүтүм. Оннуттан кини баһардааны кэлэ киниэхэ тирэх буолан, кини үлэтин өйөөн, өйдүүр буолан, кини улахан ситиһиини ситистэ дии саныыбын. Оннуттан бу кини биһи оҕобут онтон Туймаада ыалын улахан тимис Якутия курдук конкурста кэр кэрийэн үлэлээн ааспыт үтүөн улахан үлэлээбитэ дии санааммыт биһи аймахтарбыт, балтыларбыт уонна табаарыстара бу Стас туһунан кинигэ тахсыа этэ диэн диэн санаа укпуттара кырдьык даҕаны чэпэдик хайыаххай диэммит эппитим курдук бу Сардаана Алексеевна, балтыларым Светлана Петровна, Алена Петровна, Любовь Дмитриевна буоламмыт бу кинигэни дьэ ахтыыта хомуйан саҕалыаххай диэммит 2000 сыллаахтан бэлэмнээммит редакцияҕа алаас редакция биэрбиппит. Онтон билэргэ курдук бу хамсык тугунан биричиинэтинэн бу түгэни кинигэ хойутаан таҕыста. Ол гынан баран үрдээҕин үчүгэй таҕыста. Биһи ханаабытын ситтибит дьаһаныыбыт. Оннуттан биһи бу кинигэ тахсыбытыгар мин махтаныам этэ Якутский город бу культурата управлениетыгар чуолаан Антонина Николаевнаҕа. Оннуттан кини бу оҕолоругар бэйэм табаарыстар, бэйэм табаарыстарбар, аймахтарбар махтаныам этэ. Уонна бу кинигэ мин ханыахпын оттон Аҕыс дьылын таҕыста, аан бастаан онно кини оҕо сааһа бэлиэтэннэ, үөр оскуолатааҕы ыла, уонна оттон кини киһи буолан ситиһиилэрэ бэлиэтэннэ, уонна кини бу Хандал ансаамбылга кини олох дууһатын ууран икки соҕотох көрдүүлээбитин иһин Хандал ансаамбыл основной тугулла кинигэр ис хоһооно ылыллар. Онно мин бэйиэ буола тураммын саҥа бүтэ разделы дьиэ кэргэн диэн раздел анаатым. Тоҕо диэтэххэ буола кини оҕолордоох, кэргэнэ үлкэннэрин салгыыр, онон кини уонна биһи элбэх сиэннэрдээхпит, оҕолордоохпут. Стас олоҕо халҕанар диэммит бу маннык раздел түмүктэннэ кинигэбит. Оннуттан бу кинигэби ханыахпар оттон суруллубут суруллубат диэн өс хоһооно баар. Ол курдук оттон саха уйун хоһоонунан мин оҕом үлэтэ-хамнаһа бөлү кинигэ түмүллэн даже үкүүтүн описание киирэннэр үөлээх буолуо дии саныыбын. Бу кинигэни хореограф идэлээхтэр, уонна үҥкүүнү кэҥэрээччилэр билгүллээбиттэрэ ханда ылсааммыт оҕолоро бэйэлэрин оҕолоругар маннык киһи баар этэ диэн биһиги маннык суол үөрэппитэ диэн кинилэр махтал уруттан ааҕан кини кинилэр оҕолоро эмиэ кэнчээри ыччаттара көрө-истэ үөрэниэхтэр диэн бигэ эрэллээхпин. Махтанабын уонна бу кинигэ тахсыытыгар бэйэлэрин санааларын ууран, мин оҕом туһунан сырдык санааны саҕан ахтыы биэрбиттэр биэрбит дьоннорго ис сүрэхпиттэн махтанабын. Ия Петровна ийэбит эппит тылыгар мин эмиэ олох сөпсөһөбүн уонна бу күҥҥэ бу долгутуулаах күммүтүгэр биһиги биир махтал күнэ буоллаҕа дии. Бу махталлаах табаарыстардаах буолан үчүгэй кэрэ эйгэҕэ сылдьыбыт киһи буолан бу биһиги аҕабыт кинигэтэ наһаа үчүгэй кып-кырасыабай халыҥ переплеттаах наһаа үчүгэй кырасыабай хаартыскалардаах ахтыылар ис хоһоонноро олус үчүгэй аны туран буолла биһиэхэ манна саамай улахан методическай үлэтэ холобура бастакы үҥкүүтэ ити баарын Леонид Николаевич эппитэ дии дьэрэкэйи тэтимнэтиэххэ наада түргэттиэххэ наада диэбитигэр кини наһаа уоннук толкуйдаан бааран сааскы үөрүү диэн үҥкүүтэ үҥкүүтүн туруорбута ону биһиги сөбүлэһэн баараммыт бу кинигэҕэ сааскы үөрүү киириэхтээх диэн уонна Саамай оттон биллибит улахан үлэтин үлэлээбит үҥкүүтэ Дьөһөгөй буоллаҕа диэн. Дьөһөгөйү кииллэрдибит, үлэ бөҕөтүн ыыттылар. Бу туһунан кыратык бу описание танца оҥорбут дьон, тустаах дьон кэпсиэхтэрэ. Мин бастакыннан саамай-саамай улахан махталбын бу Антонина Николаевнаҕа тиэрдиэхпин баҕарабын. Кини Лариса Константиновнаҕа, Афанасий Семеновичка бу эдьиийдэрим диэччи наһаа үчүгэйдик олох саныыр этэ. Сөп, ол иһин биһиги бу творческай олоҕо сырдык, чаҕылхай буолбутугар онно көмөлөспүт дьоҥҥо ис дууһабыттан махтанабын. Кинигэ аатыгар да санаатынан да диэн ааттаатым. Бу кинигэ аатыгар биһи өлбөҕө толкуйдаатыбыт. Онно биһи оҕобут бу оҕом орто дойдуга кылгастык толордор бэйэтин санаатын ситэн бэйэтин санаата барыта этэн барда диэхиннибит ол иһин кини ыра санаата ыра санаата барыта кинигэ киирдэ диэммит ыра санаа кыыма диэн кинигэбитин ааттаатыбыт чэ махтал барыгытыгар Уонна күндү ыалдьыттарга биһиги кинигэбитин бэлэх уунабыт. Күндү бу бэлиэ түгэн тэрээһин кыттыылаахтара Сардаана Алексеевна, Ульяна Петровна уонна оҕолоро. Стас Филиппович оҕолоро. Бу биһиги колледж преподавателлэрэ кэлэн турабыт. Мин буоллаҕына 95 сыллаахтан бу колледж үлэҕэ киирбитим. Оруна ол сыл набор буолбутугар Стас кэлбитэ. Бастакы курска киирбитэ, кураторынан бу Рима Моисеевна анаммыта. Мин буоллаҕына кинилэр иккис группаларыгар үлэлээбитим, ыстааһы кытта иккис сылыгар. Бастаан киирэллэрэ кинилэр иккис курс диэн ааттаналлар, онтон үһүс курс, онтон төрдүс курс. Үс сыл үөрэммитэ. Онно оҕону биһигэ үксүн хаамай чугастык билэр предмеппит композиция, постановка танца диэн. Ол иннинэ классический танец, народный танец диэҥҥэ оҕо учуутал тугу көрдөрөрүн ону үөрэтэр. Онон били оҕо ис санаата аһыллыбат, просто били көрөн үөрэнэр, оҥорор. Ким эрэ дьоҕурдаах, ким эрэ орто дьоҕурдаах, онон били үчүгэйдик оҕо иһин билбэккин. Оттон ити композиция постановка танца диэҥҥэ дьэ оҕо полностью кини хайда иитиилээҕэ, туох кругозордааҕа, хайдах хайдар көрүҥнээх туох онно ону дьэ үчүгэйдик билэҕин. Ол предмеккэ биһиги Станы сразу бэлиэтии көрбүппүт. Организаторскай талааннаах этэ кини айылҕаттан. Бу бэйэтин бииргэ үөрэнэр оҕолорун, студеннарын халайар этэ. Бэйэтэ учуутал курдук музыка булан биэртэлиир, ханнык үҥкүүнү туруорартарын хөбүн үбэлиир, кыргыттарын олох ынырыктык дьаһайталыыр этэ. Онно сразу биһи бу чахчы баартаах оҕо кэлбит диэн. Аны туран иккис үчүгэй көрүҥүнэн ис-иһиттэн үҥкүү туруорар талааннаах этэ. Ол бастакы постановката киниэнэ наркоманияны утары диэн. Кыһыл маактар эбэккиилэр хайдах киһиэхэ дьайалларын туһунан үҥкүү туруорбута. Бу первый курскаһына кэлбит оҕо. Оннук биһиэхэ турар оҕо сүрдээх туох аҕыйах буолааччы. Онон бу баардаах тыыппалаах уол кэлбит диэбит сразу сэрэйбиппит. Уонна кини талааннаах киһи буоларынан майгыта иһигилитэ эмиэ оннук этэ. Кыраттан үөрэр да үөрэр, кыраттан хомойор да хомойор. Били эмоциональнай нууччалыы эттэххэ. Аха. Онон булана бу Стас биһиэхэ как били үҥкүүһүт киһитинэн киирбитэ быллаа дии. Онтон бүтэрэригэр кини уже чахчы үҥкүүнү туруорар буолан тахсыбыта. То есть бу кини организаторскай айылҕаттан талаана уонна бу үҥкүү туруорар талаана үчүгэйдик чочуллан тахсыбыта. Онон бу сандалга үлэҕэ киирбитэр биһин аһа үөрбүппүт. Бу уол кыдьык бу ансамбль хайыаҕа диэммит, иннин диэки дьиэҕэ диэн. Уонна бастакы үҥкүүтүн көрөн бары үөрүү бөҕө буолбуппут. Саас күҥкүү үөрүү диэни көрөн бараммыт. Кини эрэлбит этэ чахчы Стас Катакову иннилээх уол диэммит биһиги киэн туттар хаамай выпускникпыт. Уонна буоллаҕына бу бэйэтэ бу барыан аҕай иннинэ куораты биир гына кэрийэ сылдьан хас бу коллективка үҥкүү туруортаабыта. Биһиэхэ эмиэ кэлэн бэйэтэ Кумысный диэн үҥкүүнү мин эһиэхэ туруорабын, ансамблга үҥкөҥҥө бэлэхтиибин диэбитэ. Хас коллективка барытыгар туруорбут үҥкүүлэрэ барыта туох уникальнай байларда. Бу ситим буоллун, агиика буоллун, кэриэ сылдьан үҥкүү туруортаабыта, били бырахайтаһар курдук. Ол кумуснай биһиэнэ билигин баар буох эмиэ тумус туттар үҥкүүбүт, ханна барыта правительственнай концерттарга бардыгар бу үҥкүүнэн сылдьабыт, Стас аатын ааттаан тураммыт, хаһан баҕарар сыана таһаарабыт. Онно мин итиннэ бу биһиги идэбитин талбытыгар бу кыра эрдэҕиттэн бу маамата этэ диэн үҥкүүлүүр этэ диэн. Ону баардаах киһи оттон баппат, ол иһин оттон биһи тэрилтэбитигэр кэлэн үөрэннэҕэ диэн. Үөрэнэн бүтэн бу үлэһит буолан үчүгэй дьону кытта алтыһан бу кинини өйүүр дьоннор баар буолан бу академия ректора миигин наһаа өйүүр диэн биһиэхэ эмиэ наар кэлэн кэпсиир этэ. Кырдьык инник дьоҥҥо түбэһэн кини бу аата буола билигин даҕаны бу биһиги хаамай киэн туттар выпускникпыт буолар. Мин балана история учуутала буолабын, история хореографии диэн. Ол иһин балана студеннарга эбэһээтинэ бу Стас Филиппович туһунан кэпсиибин, сандал хайдах тэриллибитин, бастакы үҥкүүлэрэ хайдахтарын. Хайдах кини биһиэхэ үөрэммитин, онтон хайдах үлэһит буолбутун барытын кэпсии сылдьабын. Ыл аайы хаҥаттан хаҥа курс кэлэр, ол аайы кэпсээн иһэбин. Ону кини аата үйэлэргэ инник ааттана туруо дии саныыбын. Өссө бу кинигэ таххыбытыгар бу кэргэнэ, төрөппүттэрэ, аймахтара бу хаамай кырдьык үчүгэй дьыала кинигэ диэн үйэлэртэн үйэлэргэ хаала турар. Онон буолла мин кинилэргэ махтаныым этэ. Улахан махтанан тураммын кэргэнигэр биһиги выпускницабытыгар Сардаана Алексеевна ханнааччы светки дьөрбөтүн туттарыахпыт этэ. Уонна Стас дьыалатын билигин бу халгыы сылдьар Сандал диэн ансаамбылы өссө кыра оҕолор өссө илдьэ сылдьар. Аны бу оҕолордоох суоллаах кинилэр эмиэ Стас аатын ааттата туруохтара. Үҥкүү да буолбатаҕын иһин атын да көрүҥҥэ иһин биир Стас курдук кинилэр үлэһит, эрэллээх дьоннор буолуохтара диэн биһи эрэнэбит. Онон кини аатын ааттатар дьоннор баалларыттан эмиэ даҕаны үөрэбит. Алинка Наһаа долгутуулаах моменнар диэбэт да тыкылгастык эттэххэ Стастыын биһиги 1995 сыллаахха билсистэхпит дии колледж культуры сибээстээн турар. Мин онно иккис курска үөрэнэхпинэн кини бастакы курска киирбитэ. Бастаан көрөрбүтүгэр дьэ кыргыттарын командалаан таххар, наар стройдатан таххар, отой биир ытыы баҕайы кып-кыра уол иһиччэ бастаан көрөрбүтүгэр бастакы впечатлением. Кыргыттара кэннилэриттэн халтааттар курдуктар. Тугу эппитин барытын оҥорон иһэллэр. Оны айбыын бу туох үрдээх кытыы уота кэлбитэй диэн көрөбүт. Улахан курстар курдук бэйэтин туттабыт. Онтон үҥкүү ансамблыгар Өркөҥҥө киирбитигэр онно дьэ билсэн, үчүгэйдик билсэн, бииргэ үҥкүүлээн ааспыппыт. Онтукабыт отой бэһиэлэй, боп-боростой, биир бэйэбит курдук мэник баҕайы диэбиккэ дылы. Ол иһин бу отой айылҕаттан ананан талааннаах этэргэ да кылгас да буоллар наһаа чаҕылхай олоҕу ааһан ааста. Бу талааннаах оҕону иитэн таһаарбыккытыгар мааматыгар махтаныахпын баҕарабын. Табаарыс быһыытынан отой биһигинини саныы сылдьабыт, өйдүү сылдьабыт. Уже бу эппиттэрин курдук билигин Өркөн ансамблга кини туруорбут үҥкүүтэ биһиэхэ визитнай карточка буолан турар кумуснай үҥкүү хас концерт аайы үҥкүүлүүбүт. Стаспытын хаһан да умнуохпут суоҕа, кинигэтэ оттон үйэлэргэ уже кини аатын ааттата туруо диэн Махтал. Махтанабыт. Күндү доҕоттор, эһиги илиигитигэр бу сабыс-саҥа буруолуу сылдьар ыра санаа кыната кинигэни ылан олороҕут. Бу маныаха искусствоведение доктора Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Ангелина Григорьев Охотина Клавдия Иннокентьевна бэйэтин санаатын суруйбут нууччалыы тылынан ону баһаалыста истэргитигэр ыҥырабыт. Отзыв о книге заслуженного работника культуры Республики Саха-Якутия, отличника культуры СССР, стипендиата первой якутской балерины Аксении Васильевны Посельской, Охотиной Клавдии Иннокентьевны. Книга «Ыра санаа кыната» издана в память о творческой личности заслуженного работника культуры, бесконечно влюбленного в искусство танца, который оставил свой яркий свет в формировании и развитии хореографического искусства в Республике Саха-Якутия Станислава Филипповича Катакова. Благодарность составителям супруги Катаковой Сардане Алексеевне, родным и тем всем, кто принял активное участие в создании духовного памятника Станиславу Катакову. В фундаментальной книге представлены отзывы родных, специалистов, научных исследователей, руководителей культуры и искусств, преподавателей Якутского колледжа культуры и искусств имени Аграфены Дмитриевны Макаровой, Арктического государственного института культуры и искусств. Также включены воспоминания о детских годах, статьи, документы, отражающие его общественно-творческую деятельность, его становление как специалиста, талантливого хореографа. Данное издание заслуживает внимания и актуально для будущих поколений хореографов, специалистов в области хореографического искусства и в культуре. Манан биһиги маҥнайгы түһүмэҕин түмүктүүбүт. Биллэн турар, салгыы Станислав Филиппович уһуйааччылара, бииргэ үлэлиир үөрэннэхтэрэ, доҕотторо, кыстара, үөрэппит оҕолоро тыл этиэхтэрэ. Үҥкүүтэ буолар. Ыһыах тематын арыйан онно кыттыһар буоллахха, билигин тылы биэриэхпин баҕарабын өр сылларга. Бииргэ үлэлээн, кини учуутала, кинини элбэххэ үөрэппит, такайбыт, биһиги баар-суох биллэр, тарбахха баттанар, ытыктанар, убаастанар алгысчыппытыгар, учууталбытыгар Охонооһой Сэмэнэбискэ тылы биэриэхэйин. Үтүө киэһэннэн Стас биһиллээппит. Кини тоҕуон хас аҕыс тоҕус тоҕуон алта сыллаах этэ үөрэҕим сиргэ. Тоҕуон аҕыска. Онно ол бастакы туоҕар буоллаҕына миэхэ төрүт культура үлэлиир этим оччолорго ол киирэн кэллэ биир эдэр баҕайы уол Да, доҕор диир ээ. Тугуй диэтиҥ? Эн миэхэ ойуун тугун ойууну дипломнай үлэбэр оҥоруохтаахпын дипломнай үлэни онно ойуун тиэмэтэ тиэмэтин биэрдилэр. Онно эн миэхэ баһаалыста ойуун туһунан кэпсээ буолла. Эс, ойуун туһунан кэпсиир буоллаххына хас эмэ сылы сылынан кэпсиир буоллаҕа. Ох, миэхэ түргэнэ наада. Сотору туруохпун наада. Эс, а то турар буоллаххына хайдах эйиэхэ барытын кэпсиибин. Араас сиэмэх ойуун да баар, көнөрө да ойуун баар, үрүҥ да ойуун баар, ойуун элбэх ати. Онто хайатын ылаҕын? Сиэмэхтэр эмиэ бааллар дии. Ой, сиэм баар буола буоллаҕа. Сиэмэҕин буола, саамай күүстээх ойуун диэн. Онтон дьэ ол туохтаан учууталларым сөбүлээбэтилэр, онон атыны турар буоллум диэн. Онтон дьэ билсиспиппит. Уонна дьэ туоха ыһыахха кэлэн бастакы туоҕар сандалла кэлэллэр диэн буолта. Онтон дьэ ол олору бары түмэн элбэх баҕайы ансаамбыллар кэлэннэр үлэ бөҕө көрсөн барбыппыт. Ол көрсүүбүтүгэр буоллаҕына Стас олох бэйэтин оҕолоро атын ансаамбылтан таһынан олох сүрдээх хамсаныылаах, имигэстээх туох туор үөрэҕи барбыт дьон курдук үлэлиир оҕолор этилэр. Онтон дьэ Кэнники үчүгэйдик билсиһэн, көрсүһэн бараммыт аны ансаамбылларынан миэхэ турукка киллэр оҕолорбун диэн. Ону дьэ турукка киллэрэн муҥнанабыт оҕолоро сүрдээх түргэнник ылыналлар. Атын оҕолор курдук буолбатах этилэр. Ийэм хаста да оҕолору кытта бу төрүт культура, сиэр-туом туох тустарынан киһи хайдах буолуохтаай орто туруу дойдуга айыы киһитэ буоларбыт быһыытынан, күн оҕолоро буоларбыт быһыытынан бу орто туруу дойдуга киһи хайдах сылдьыахтааҕын, туох да куһаҕаны айыыны оҥорбокко, куһаҕан тылы эппэккэ киһи буоларбытыгар күүс-тирэх буолан онно сылдьыахтаах кэмҥэ хаста да ыҥыран лекция аалар этэ. Оттон уонна оҕолоро өйдөөх, үчүгэй майгылаах ханнык даҕаны өһөспүт куруубайдаспыт, төттөрү учууталларын төттөрү эппит оҕолору олох көрсүбэтэҕим. Онон кини ансаамбылы киһини кэпсэтэригэр олох атын туһунан кэпсэтэр, туох быһыытынан. Деловой баҕайытык кэпсэтэр. Инньэ гынан педагогическай туоҕа таһыма олох атын дьоннортон туспа. Холобура, атын ансаамбыл оҕолорун көрдөххө хаһыы да ыһыы, орохтор буолааччылар. Ол гынан баран оттон үҥкүү диэн улахан мин санаабар аан улахан искусство тоҕо диэтэххэ элбэх киһилээх коллективы хамсатар ыарахан. Ол быһыытынан кини бу сүрдээх тугу ансаамбылы тэрийэн аан дойдуга аатырбыта ити Леонид Николаевич эппитин курдук үрдээҕи кэпсээтим мин олох да ити туһунан билбэтим туох барарын билэбин манна кэлэн миэхэ куруук алгыстатан оҕолорун атаахтаан арчылаан барар этибит уонна оттон сүрүн туоҕа туоҕа оҕолоругар ансаамбыллара сүрдээҕин ыалдьар этэ Леонид Николаевич дьэ инньэ диэтэ, ону дьэ хайдах гынарым буоллар үрдээх да ити биир дьиэни ыл ылаҥҥын иннэ дьиэ оҥоһун ансаамбылларгын иннэ киллэртээҥҥин туохта кабинет оҥостоҥҥун оҥор диэн туора гаражтаах тутуар тыа хаһаайыстыбатын институтун таһыгар иннэ баар билигин турар буолла. Ону ылабын дуо диэн мииттэн ыйыппыта, ону Антонсий Николаевтан ыйыт, баҕар кини харчылаах буолуо диэн. Мин туох үптээх буолуохпунуй, ону ол үбэ харчыта хантан да көстүбэт буолла. Миэнэ ол дьиэ уотун хаалан хаалаахтаабыта. Дьиҥинэн буоллаҕына, ону бүтэргэ буоллар кини этэр этэ, бу куорат туохтарын бүтүннүүтүн ансаамбылларын бүтүннүүтүн үөрэтэр дьиэ оҥостуо диэбиттэр. Вот. Уонна оттон бүтэһигэр буоллаҕына биһиги үҥкүү театрыгар Кимтибирев аатынан үҥкүү театрыгар кими туруоруохтаатыбыт Ньырбакааны. Ону Ньырбакааны туруоруохтаатыбыт кини хайы-үйэ тугун оҥорон кэлбит этэ. Ону эппитим 23 туохха февраля туохха кэлэр бу манна миэхэ кэлэр уонна онно олорон эрэммит сүүрдүк ырытыахпыт көстүүмнэрин иҥин ол иһин хайыы кини көстүүмнэрин иҥиннэрин уонна музыкальный музыкалта көстүүмнэрин иҥин барытын эскизтаан кэлбит этэ ону сөҕө санаабытын туох ааттаах диэн уонна отон уопсай хаамытын барытын эппитэ ол бастакы хаттытын туохха испектакльга киллэрбитим онто кэнники ол бэйэм өлбүтүн барбыта инньэ түргэн туттуулаах түргэн туох диэн этиэххэ өркөн өйө түргэнник үлэлиир кининэ биһини курдук ол ханаан эрэтитэн буолбакка кинини олох быһаччы маннык тугунан картанан уруһуйдаабыт курдук барытын бу маннык буолуохтаах маннык буолуохтаах диэн барытын быһа этэн кэбиһээччи. Онон ити туох диэн бу хахаларга итинник этэргэ дылы дэҥ кэриэтинник дьоннор кэлэллэр. Онон били олоххо түргэнник кэлэн күлүм гынан ааспыта биһиги дууһабытыгар ыарахан туох сүтүк буолбута билиҥҥи буола сылдьар. Тоҕо диэтэххинэ ыһыахпыт холобура билигин ыраатыа этэ өссө кини туохха үөрэниэхтээх этэ туох төрүт культура туоҕар кандидатскай аспирантураҕа барыахтаах этэ онно онтугата ол кэмэ кэлэн бардаҕа дии. Дьиҥинэн буоллаҕына кими кытта Романова Екатерина Назаровна улаханнык кэпсэтэн турабыт, ону үөрэнэригэр уонна аспирантураҕа уонна оччоҕо киниэхэ суола өссө аһыллан биэрэр бары архивнай туохтар айымньыларын источниктарын буолан аахтаҕына өссө биир источнигы аахта даҕаны онто киһи фантазиялаан өссө үрдэтэн кэҥэтэн иһээччи онон үлэлииргэ үрдээх чэпчэки диэххэ сөп туох да уустуга суох давай маны оҥордубут диэтэ да давай диэн Орон наһалаары гына тохтоо бу манан арыы барбата буолуо диэн итэҕэ эмиэ истэр ээ онон онон эмиэ абырыыр ороо бол төттөрү син киһи хадардаһан ылар ол гынан баран хараазы онтон дакаастаһан онно кини дакаастаатаҕына эмиэ да өһөп курдук онто ити бэйэ-бэйэбитин өйдөһөн бу үлэлээбиппит онон мин ыстааһы олох билигин даҕаны улаханнык суохтуу сылдьабын. Ыһыах да өссө иннигэр барыахтаах этэ, өссө иннигэр киириэхтээх этэ. Ити хаамай биһи туохпут диэн, сорукпут диэн алгыс тыына үөһэ анньыларга тиийиэн наада диэн. Ол алгыһы дьон өйдөөн, дьон бука бары илиилэрин илин диэки уунан, уруйдаан-айхаллаан, көрдөһөн ааттаһан бардахтарына Ама хайа туохтар айыылар төттөрү хайыһыахтара син биир бэйэлэрэ ыыппыт дьонноругар син биир хайыһан биһи диэки буолуохтара диэн оннук өйдөөх санаалаах. Онон дьэ бүгүн ити кинигэ үчүгэй кинигэ тахсыбыт. Бу үчүгэй кинигэ үйэ саас тухары биһи сүрэхтиир барбытыгар илдьэ сылдьыахпыт. Кини санаабыт санаатын кини түспүт хааскытын көрдөххүнэ, бу билигин баар курдук киһи аныыр, маны элэгэччи сылдьар, иннэ бара сылдьар. Дьэ биирдэ били туох Дети Азии буоларыгар ипподромҥа ыһыах оҥорон туохтарга бу кэлбит омуктарга диэн буолта. Ону буоллаҕына ол тэрийээччи иккиэн биһи тэрийэр этибит. Онно буоллаҕына арай киһим Мэрийэн хаалла, ханна баран хаалта диэн. Ара көрбүтүм, ара туох парик кэлбит. Парига буолан маннык түһэ хаалбыт. Биир саха ынаҕын сиэтэ сылдьар, онтугута өсөһөн олох турар. Маннык. Хайда бу тугуна тураҕын? Оны тугуна тураҕын көрбөккүн ынах үйэ туру ээ ынах сиэтэ сылдьабын дии. Ону ынаҕа онон анна омуктар көрдүлэр диэн били ынаҕа онон баайыы. Микрофон. Түөтэтэ кастан. Түөтэтэ кастан. Инньэ гынан ол ынахпытыгар кэм аҕалан баайдыбыт. Баайан дьонтон гынан үлэбитин саҕалаатыбыт. Онон чэ бары бу аймахтара, дьонноро-сэргэлэрэ кэлэн табаарыстара үөрэммит оҕолоро бары баар барыттан үрдээҕин үөрдүм син билэр киһи элбэх эбит. Ыстааһы кытта бары сылдьыспыт буоламмын сорохторун аатын да билбэтэрбин хараҕым таптыы көрөр. Онон буоллаҕына бу ыстааһы кинигэтэ тахсыбыта норуокка норуот үчүгэйдик өссө аахтаҕына биллэҕинэ хаарыан да киһи эбит диэн дэтэр үчүгэй кинигэ таҕыста диэн саныыбын. Онон дьэ бары кэлэҥҥит түмсэн кини туһунан ахтыы оҥорбутугар сүрдээҕин махтанабын уонна эһиги кэскилгит, эһиги олоххут бу Стас тыына кини туоҕа дууһата хаһан даҕаны бу орто туруу дойдуттан арахсыбакка атын үөһээ үрдүк айыыларын кытта сибээстээн бэйэбитин кытта бииргэ сылдьар сүбэ буолааччы кини көстүбэт да буоллар сүбэ буола турааччы өлбүтэ санаатыгар киирэ туруо диэн онон махтал. Станислав Филиппович сүрдээх дэгиттэр талааннаах этэ, ол курдук кини бэйэтин табаарыстара артыыстар даҕаны артыыстар даҕаны айар талааннаах ыччаттар бары бииргэ тэҥҥэ кини кытта үлэлээн эпикэ дылы ааттара үөһэ үрдүк ареналарга тахсан билигин даҕаны ыллыы-туойа сылдьаллар. Ол курдук билигин микрофону биэриэхпин баҕарабын биһиги бары билэр ырыаһыппытыгар, спортсмеҥҥа, Россия чемпионугар Игорь Егоровка. Станислав Товарищев. Аҕыс сылтан үлэлээбиппит. Сандал ансамбль хаҥа тэриллэн билиир таҕына Нуурал вокальный ансамбль эмиэ улахан хаҥа тэриллибитэ. Но Леонид Николаевич ыҥыран кэпсэтэн бу сандаллары кытта бииргэ үлэлээн тас миссиэннэрбитэ. Онно тоби гастроллаан Сунтаарынан иин баран кэлбиппит. Ол кэнниттэн хаста да бар антураж оҥорбуппут, концерттарга кыттыбыппыт. Онно кэлэммин үҥкүүгэ Онтон үҥкүүлэһэбин диэммин тылланаммын үҥкүү үҥкүүлүүр этим, үҥкүүлүһэтир этим. Антураж туруорарыгар били үөрэнээччилэрин, такайааччыларын онор күс көмө оҕоро. Хаһыты-хаһыты олох тиэрэ кэлэн туйахтарын ылы мөҕөттү. Онтон мин көрөр балам кинилэр миин үчүгэй күлүлэр, но миигин мөхпөт тоҕо. Дьон истибэт эркэлэммэтим Стас хаатыр дьон истэрин кыратык мөхпүтэ буолуй хаатыр олох үшү үшү нормально ыллыр курдук ыллаа диэн онна ылааны хайама хороҕор үҥкүүлэс сороҕор бэйэҥ ыллыр гынан ыллаа уонна главное ырыаҥ тугун үчүгдүк биэрдиэчи ырыаҥ ис хоһоонун дьоҥҥо тиэрдэриҥ ол саамай наада диэчи оннук онон хастырыаҕын үҥкүүлэһэн ыллаһан туойан бииргэ үлэлээппит ол кэнниттэн бу Стас туруорар улахан бу мероприятиеларга эмиэ кыттааччыбын. Онтон Лэкиэстиин билбэтэҕим диэн ырыаны оҥорбуппут өрбой үс сылынан үс түөрт сыл быһа оҥорон ырыа таххыбыта. Ол таххаатын кытта мин били клип оҥорор клип оҥорор санааҕа кэлэммин Стаска тиийбитим. Стаска иһитиннэрбитим. Бу клип хайдах буолуохтааҕын бэйэтэ сценарий курдук оҥорон таһаарбыта. Ол сценарийда аһара грандиозный да. Киһи кыайан хайдахтааны клипканан устубат курдук киһи хайдахтааны кыайан устубат клибин ойуулаан, оҥорон, халлаантан кыталыктар кэлэн кэлэллэрин хайдах эрэ маннык. Туох курдук, фантастика курдук в основном буолбута. Онтон сүбэлэһэн өр оҕус ырытан Костя Тимофеевтан били арыыччы маннык туох оҕустук оҥор сирдээҕи таптал курдук оҥоруох диэммит бу клип тугун ис хоһоонун уонна бу сценарийын бары бииргэ оҥорбут. Оны Стас бу миэхэ бу клип бары эмиэ төһүү буолан идеятынан көмөспүтүгэр махтанабыт. Онно бу үлэни бүгүн эһиэхэ ыллаан туойан ааһарын көҥүллээн баҕастым. Кини Сандал коллективын айах айах тутан бэйэтин үлэлэтиэҕиттэн элбэх оҕо кини илиитин иһинэн ааста. Ол эбэтэр кини хас биирдии киһи бу орто дойдуга айа-тута үлэлии-хамсыы кэлэр диэн. Ол эбэтэр кини илиитинэн ааспыт ыччаттар бары бу инники өттүгэр салайааччылар, инники өттүгэр дьоһуннаах үлэһит дьон буолуохтара, кэрэ эйгэтин өйдүүр, бары өттүнэн талааннаах, дьоҕурдаах салайааччылар буолуохтара диэн үгүс элбэх оҕону иитэн, үөрэтэн, такайан таһаарбыта билигин биһиги республикабыт араас улуустарыгар дьоһуннаах, улахан суолталаах үлэҕэ үлэлии, хамсыы сылдьаллар. Оттон бэйэтин оҕолорун туһунан кэпсиир буоллахха, кини үс уола үһүөн Айыы кыһата оскуолаҕа үөрэммиттэрэ. Уонна бу оскуоланы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Кыра уол быйыл 11 кылааска үөрэнэн бүтэрэр. Онон мин манна көрүөхпүн баҕарабын, кини Айыы кыһатын кытта наһаа ситимнээхтик үлэлээбитэ уонна ыһыах бэлэмигэр даже биһи бараммыт оҕолору кытары набордааммыт ылар этибит. Бу Айыы кыһатын оҕолоро эһиги сахалыы тыыннаах оҕолор ыһыах Туймаада ыһыаҕар хайаан даҕаны кэлэн үлэлиэхтээххит, хапсыахтааххыт. Онон дьэ Айыы кыһатын уһуйааччыларыгар биэриэхэйин микрофону. Мантан салгыы Академия Лия Николаевналаах эмиэ түргэн баайдык кэлэн этэргит эбитэ буоллар, диэн бэлэмнэниҥ диэн этэбин. Махтал. Үтүө киэһэтин, үтүө күнүнэн, дьоро күнүнэн биһиги бу Станислав Айыы кыһатын национальнай гимназиятын аатыттан директора Лидия Петровна Шамаева истиҥ эҕэрдэтин тиэрдэр. Бу билигин кинилэр Таатта улууһун устун сылдьаллар. Онно биһи бу Айыы кыһатын учууталлара бэйэбит кэлэн турабыт. Оннуттан биһи киэн туттан, долгуйан тураммыт Сардана Алексеевнаны ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Кини оҕолорун, ийэтин бу кинигэ бу булана Станислав Филиппович Катаков туһунан дьоһун кинигэ түмэн таһаарбыкытыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги Сандал ансаамбыл биһиэхэ Айыы кыһатыгар баар, биһигиттэн саҕаланар диэн киэн тутта этэбит. Ол курдук кыра кылаастан саҕалаан Сардана Алексеевна манна чочуйан оҕолору иитэн-үөрэтэн таһаарар. Сандал ансаамбыл Сандал ансаамбылга биһиэхэ алын кылаастан сылдьан уһуйуллан дьарыктаналлар. Онно мин бэйэм бу Станислав Катакову студенты сылдьарбыттан көрөөччүбүн, били үлэлии, хамсыы сылдьар хаһан эрэ циркаҕа наһаа үчүгэйдик олох режиссер буолан этэ-тыына турарын ынырыктык өйдөөн хаалбыппын. Аха уонна бу наһаа үчүгэй кинигэ сүрэхтэммиттэн бэйэм үөрэн, долгуйан тураммын барыгытын эҕэрдэлиибин. Инникитин Сардана Алексеевнаҕа бу үҥкүүлэрэ сайда турарыгар, саха хамсаныылара сайда турарыгар ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Ийэтигэр билигин улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна Станислав туйах хатарааччылара, кини үөрэнээччилэрбит, уолаттара кини үлэтин салгыахтара диэн бигэ эрэллээхпит. Махтал. Саҥа күнүнэ сыл-хонук ааһан күргэнэ эммигин олохпут устара тапталбыт алыыба уйанан махтанан эбиппин дьылҕабар эйигин көрсүүбүт түгэнэ олоҕум аргыһа аналыгым энэрэ буолаҕын солото Сырдык сулус буол жол сырдатан сырдыктан сирдиэ эн бааргын миэнэ аҕыллахпын эйигиннии түгэн элбит суолу татал күнтэн күн эйиэхэ Лия Николаевна кини салайааччыта да өр сылларга Александра Владимировна барда да академияларга тыл бэрилэр. Үтүө күнүнэн күндү дьоннорбут. Бүгүн миэхэ сүрдээх истиҥ уонна үөрүүлээх дьоро киэһэтэ буола турар. Ол курдук биһиги сылааппыт бу. Айар үлэтин көрдөрөр Кинигэтин сүрэхтэниитэ буола турар. Мин тоҕо сыллаахха аан бастаан бу ХГСХ-ҕа олох чисто случайно үлэ көрдүүһүн дьаммат үлэҕэ киирдим. Эстетическай киин диэн улахан баар этэ. Онно бастаан кэлэрбэр Леонид Николаевич кабинетыгар киирбиппэр кэпсээбитэ. Биһи манна Станислав Катаков диэн эдэрдээх хореограф уоллаахпыт диэбитэ. Онно Стас үлэлээбитэ сылы кыайбат этэ. Ол да буоллар бу биир сыл иһигэр кини бэйэтин сүрдээҕин убаастаппыт, онно таптаппыт этэ онно. Онно Николаевичка билиэти көрөн туран эппитэ бу ол аҕана ити биэс этээстээх дьиэ тутула турар этэ, иккис этээһэ тахсыбыт этэ, онно эппитэ көрөҕүн ол дьиэ тутула турар диэбитэ. Итиннэ мин Станиславка икки хостоох квартира биэрэбин диэбитэ. Ол аҕаны ити билин санатахха Николаевич эдэр халааччы буоллаҕа ити ол аҕаны икки төрт эдэр хастаабыт. Уонна бу төһө да эдэр буолбутун иһин бэйэтэ киэҥ көрүүлээх киһи буолан бу инникилээх диэн эдэр баай уолу талаанын таба көрөн итинник өйөөн үлэҕэ ылбыта биллэн турар мин санаабар бу Стас олоҕун барытын таһаарбыт буолуохтаах. Холобур, кини итиннэ түбэспитэҕэ эбитэ буоллар, баҕар атын дьыллаах буолар эбитэ буолуо диэн. Ол это диэхпин баҕарабын биһи бары дьоллоохпут, Стаһы кытта бииргэ алтыһан үлэлээбиппититтэн. Стас эмиэ дьоллоох дии саныыбын. Кини бу олоҕор кинини өйдөөбүт, өйөөбүт дьоннор көрсүбүттэригэр, ол курдук бастатан туран Леонид Николаевич, онтон Антонида Николаевна, Лариса Константиновна, Афанасий Семенович, Курдук бу эмиэ творческай наһаа улахан туох билиилээх-көрүүлээх үчүгэй салайааччыларга түбэһэн кини айар талаана дьиҥ дьиҥнээх ис кыаҕын барытын толору арыйан барда дии саныыбын. Ол эрэн биллэн турар өссө олорбута буоллар өссө даҕаны элбэҕи оҥоруо этэ биллэн турар. Биир таһаан аҕатах күммүт диэн суох. Биһи кини күн ааһанныбыт. Күннээҕи олохпутугар хас мероприятие буоллаҕына киирдэхтэбит. Бастаан оттон мин кэлэрбэр бу Станислав сандал үҥкүүлэрэ онно дьэ тахсыбыттара. Мин кэлэрбэр сааскы үөрэр баар быһалаата. Онтон дьэ 99 тыһыынча сылларга бу сандал основной үҥкүүлэрэ олох ыныр түргэнник тахсыбыттара барыта. Олох Стас били олох утаппыттыы барытын таһаарбыта. Ол кэмҥэ общежитиеҕа биһиэхэ швейный цех тэрийбиттэрэ. Дьону түүннэри үс швея олороннор эрэ ол сандал көстүүмнэрин тигэллэр этэ. Биһи ону киирэн дойдуя тахпалан көмүһэр этибит. Ол курдук бу буквально бу биир-икки сыл иһигэр Стас бу үҥкүүтүн бастакы десаны биллибит сааскы үөрүү, ыра санаа, Димаши уолаттар, Дьөһөгөй бастакы туруорбута да, барыта ити сылларга икки тыһыынчалаах тахсыбыта. Онтон икки тыһыынчалаахха бу Холокуускай аатынан Доҕордоһуу кинигэр презентация оҥорбуппут. Манна Сандал ансаамбыл биһиэхэ тэрилиннэ диэн дьон-сэргэ кэлэн сөҕө-махтайа көрбүттэрэ. Оттон билэн турар бастаан үлэлииргэ олус ыарахан этэ. Тоҕо диэтэххэ биһиэнэ олус атын эйгэ, үөрэх тэрилтэтэ, колледж культура буолбатах. Ол иһин өйдөөбөттөр да дьоннор бары утары этилэр. Ол эрэн бу ректорбыт эрэ өйдүүр буолан олус онно онустаас ону диэбэккэ буквально киирэн залга олох музыкатын араарын үҥкүүлээн бүтүн диэти преподавателлэр киирэн олох возмущайскын аллардар. Ол эрэн онно сылтан сыл мустаас бэйэтин үлэтин көрдөрөр. Оннук саҥарар дьоннор аҕыйаабыттара кэлин олохтоон үһүнэн барбыттара. Кэлин олох Вахтертан саҕалаан ректорбытыгар тиийэ биһи сандалбытын сөбүлээбэт, сөбүлээбэт киһи диэн буолуох этэ. Онтон Стас хореографер буолбатах, кини барытынан талааннаах режиссер, сценограф, өссө костюмер этэ, өссө визажист этэ, дизайнер этэ. Кини баттах тоҕорор этэ, сценография үчүгэйдик оҥорор этэ. Кини туппута барыта олох дьалхай буолар этэ. Оннуттан биһиги хас сырыы аайы олох улахан бырааһынньыгы, улахан сказ, нууччалыы тахсатын сказканы кэтэһэрбит биһи. Саҥа дьыл буоллун, ыһыах буоллун, 8 марта буоллун, биһиэхэ ол сказка буолар биһиги академиябытыгар. Оннуттан кини оттон бу боростуой тыа оҕолорун таһаардаҕа дии, туох даҕаны хореография диэҥҥэ үөрэммэтэх оҕолор этилэр үксүлэрэ. Көннөрү буолта баҕа санааларын кэлэн ансамблы киирбит оҕолор кини чочуйан таһааран, хас биирдии оҕону талаанын эрэ буолбакка, киһи быһыытынан дууһаларын арыйан, билигин биһиги оҕолорбут наһаа үчүгэйдэр, биһиги кэнэттэрбит оҕолорбутунан сүүһүнэн оҕо кэлэн барбыта. Сайын аайы биһиги кастинг оҥорор этибит. Билигин даҕаны дьоннор этэллэр, бу ХХ буолла даҕаны эбэһээт үҥкүүлүүр, ыллыыр, эбэ спортсмен дииллэр диэн. Дьиҥэр оннук буолбатах диибин. Биһиэхэ хүрбэ 30 оҕо дьэ тыл аайы үҥкүүлүүр, основной састаабы сылдьаллар. Ото тыһыынчаттан тахса билэн тоҕо үҥкүүлээбэттэр буоллаа дии. Ол аата бу хүрбэ оҕо, 30 оҕо оннук эффект таһаараллар, что ХХ оҕото барыта үҥкүүлүүр дии саныыллар эбит. Онуттан бары бэркэ диэн билэҕит, оҕолор ситиһиилэрин, Станислав ситиһиилэрин бары бэркэ билэбит. Туох диэппин уонна кэргэнигэр Сардаана Сенамахтан эмэтэ бу Сардаана курдук кэргэннээх буолан кини эмиэ бу творческай киһи буола сылдьарыгар биллэн турар улахан күүс. Уонна то самое биллэн турар бу төрөппүттэригэр оҕо эрдэхтэринэ бу талаанын таба көрөннөр холобур кинилэр хаана боппотохторо бу тоҕо уол үҥкүүлүүрүй диэн обычно буолар дии уол үҥкүүлээбэт диэн буолар дии холобур кинилэр таба көрөннөр ону өйөннөр бу бэйэтин талаанын били орто дойду кэлбит сыалын-соругун иһин дьыбыт да бэйэтин били туох диэхпиний предназначение нуччалыы эттэххэ таба тайыннаҕа дии онно он биллэн турар төрөппүттэртэн саҕалаан барыта ити тахсар дии саныыбын. Оннуттан хас биирдии биһиги олорбут тураллар биһиги олорбут. Бары махтаналлар киниэхэ. Бары көрүстүбүт астааспытын саныыбыт. Былырыын концертахтаах этибит, сүүрбэ сылбытын этибит. Олох буквально бу үс күн хаалбытын кэнниттэн дьэ олох просто олох биһи тэрийбиппит аҕай. Олох оҕолор бары кэлбиттэр араас улуустан эрдэттэн бу отпускаларын былааннаан кэлбиттэрэ. Олорон бу абааһы ыарыта туран пандемия буолан үс күн хаалбытын кэнниттэн концертпытын тохтотон кэспиттэрэ. Онутан билигин Сардаана Сына төтө айыы кыһатыгар махтана этибит бу ансамбль тэрийбиттэригэр. Онутан кыргылар баар буоланнар биһин хайспытыгар үөрэхтибит. Хин бир сандаллар, хин бир мэлдьи баар буолуохтара диэн. Ото биһиги инсаа баарбыт тухары хатылбытын хин бир хайыннары хатыырбыт, дьэһинжэбит. Күнэ сыл аайы кэлбит оҕолор биһин күнүрбүтүн үөрэтэллэр. Онон Стас Оттон үҥкүүлэрэ билин даҕаны тыыннаахтар. Хас биирдии оҕо үҥкүүлүүрүн тухары тыыннаахтар. Ону этиэхпин баҕарабын, кини туруорбут үҥкүүтэ барыта миэстэлэһэр, наар кыайан кэлэр. Биһиги иккитэ бараһыттыбыт, быйыл бараһыттыбыт, билээх бараһыдьыппыт Агробоста фестивалларыгар онно оҕолор бастакы миэстэ буоллулар, үһүс миэстэ буолбуттара. Стас үҥкүүтэ билигин даҕаны бастакы бастыҥ үҥкүүлэр кэккэлэригэр сылдьар уонна наар ити онно тиийдэхпитинэ дьоннор сөҕөллөр. Уйадыйаллар, биһиги күлэрбитин көрөннөр, онно барыта биллэн турар Стас талааныллар дии кини күлэрэ. Онон биһиги талааны оҕолдьон киниэхэ кыайан көмөлөспөтөхпүт талаан өттүнэн, но мин киниэхэ холо биһиги оҕолор үөрэхтэрэ, общежитиелара, биһи төрөппүттэрбитинэн буолааччы. Ону Стаһы кытары мин хассардыттан киэһээҥи диэри олох иннилээх курдук дьаарчыбыт Ону били хайбын даже бастыыларга олорор репетицияҕа бараммын иһэн ону тоҕолорор эбитэ буолла били ханаабар аккырнаах дьахтаах курдук саныыр этим олорун оту үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэр этибит хомойдоону санаабытын барытын санаатын үөрэ көтөҕөр этибит да Онон тоһороҕор хайааччыбыт Стас чакал талааннытын биһиэхэ бэрис биһиэхэ көмөлөһүөхпүт диэн диэччибиттэр оннук буолбатах буоллаа дии итини киһи үйэҕэ биирдэ төрөөн аһара буолуо. Онуттан хомуйа саныыбыт бу баар эбитэ буоллар театр это дворец танца туоҕар иһин биир кини арыйа этэрии холобур иннук буолуо этэ дии саныыбын. Уонна биһи сахабыт үҥкүүтэ өссө даҕаны аан дойдуга өссө аатырыа этэ. Хомойуох иһин оннук буолбата. Оттон хаһан эбит кини биир үөрэнээччилэрэ кини үлэтин салгыахтара диэн эрэнэбит. Оннуттан Сардаана Арсеновнаҕа диэн махталбыт улахан. Туох бу саас үлэтин, айар үлэтин салгыы сайыннара сылдьарыгар. Зоя Константиновна. Мин Станислав Филиппович сахалыы үҥкүүлэрин туруорарын таһынан күнүссэ. Хотугулуу үҥкүүлэри өссө туруоруохпун баҕарабын диэбитигэр миигиттэн онно ыйыппыта. Мин онно бу биир эрэ түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги ипподромҥа региональные игры оленеводов диэн ыытар этибит. Түөртэ ыыппыппыт. Наһаа элбэх онно дьэ хотугулуу норуоттарга аналлаах туора үҥкүүтэ диэн давай турбута. Мен буолла ол иннинэ абыйгы үлэлиһинчибитим, эмиэ Эвенскэй ансамбллардаах этибит. Ол иһин дьэ биир сюжети кэпсээммин дьэ табаһыттар маннык үлэлииллэр, кинилэр табаларын хайдах биир биир түөлбэттэн биир түөлбэҕэ маннык көһөн кэлэллэр диэн кэпсээбиппэр дьэ оннук гынаха сюжетный танец оҥоруохха диэн дьэ толкуйдааммыт. Дьиҥнээх таба биһи быллааны ансамблбытын дьиҥнээх таба муоһунан туттар этибит, барыта натуральнай таба муоһа, туйаҕа, дүҥүрэ барыта оннук этэ диэн. Ону дүҥүрү кыайан ылбаппыт диэн буолла. Оттон муоһу дьаһатан ылыахпын сөп. Майыан нэһилиэгиттэн кэпсэтэн, оччолорго переговорынан кэпсэтэн, биһиэхэ маннык ровно били таба забой буолбутун кэнниттэн кыл табалар муостарын биһиэхэ ыытыҥ диэммин Анарааҥы Абый салалтатыгар салалтата кэпсэтэн, грузовой самолетунан ыытан, наһаа үчүгэйдик да ол премьера танца буолбута. Ол онно Боруону Сидорова Нюргина диэн солисткалаабыта, уонна кини кэргэнэ Кеша. Илья, Илья солистаабыттара быһыдьаллар, улаатаннар аха. Үчүгэй баайытан да дьолох премьера буолбута эмиэ. Бу үҥкүү наһаа үчүгэй да, онтон өссө кэнники эмиэ балыксытар үҥкүүлэрэ диэни туруорбуппут. Дьэ, балыктар муляжтарын оҥорон эҥиннээн маннык гыныахха дьиҥнээх да илминэн быраҕа-быраҕа диэн балыктары хайыахха дии-дии оҥорбуппут наһаа үчүгэй этэ. Ити курдук Станислав үҥкүү эҥин араас норуоттар үҥкүүлэрин норуоттар үҥкүүлэрин туруоруунан үлүһүйбүтэ уонна аан дойду үҥкүүлэрин ханна эрэ дойдуга бардылар даҕаны барыта ол дойдуттан ол үҥкүүнү көрөн, истэн, көстүүмнэрин көрөн аҕалан оҕолорго, сандалларга туруорар этэ. Кини аан дойду үҥкүүтүн барытын үөрэтэн, баһылаан ити курдук туруоран оҕолору оннук байыппыта, духовно байыппыта. Онтон билигин даҕаны бу биһиги салҕааччылара бааллар диибит. Бу Сардаана Алексеевна, Сандал Кыракый, Сандаллар улаатаннар эмиэ Станислав Туйаҕа хатарыахтара диэн эрэнэбит уонна Евдокия Петровнаҕа уонна Сардаана Алексеевнаҕа барҕа махталбытын тиэрдэбит. Үтүө күнүнэн. Мин Стастын культура колледжыгар бииргэ үөрэммитим. Үс сыл наһаа үчүгэйдик ааспыта. Биһиги холобур үөрэнэр кэммитигэр кини композиция постановка танца диэн Люция Владимировна эппитин курдук хаамай маннык үҥкүү туруорар уруоктааҕа этибит. Ол онно биһиэхэ барыбытыгар көмөлөһөртө. Кини миигиттэн биир атын группанан икки группанан арахсан үөрэммиппит. Бастакы уонна иккис группа диэн. Кини онно буоллаҕына атын группаҕа баарыта. Ол да буоллар барыбытыгар үҥкүүбүтүн туруоран, барыбытыгар сүбэлээн-амалаан биэрэр этэ. Уонна хас биирдии маннык бырааһынньыктарбыт барыта кини идеятынан, барыта кини көҕүлээһининэн буолар этэ. Онтон үөрэхпин бүтэрэн бараммын биир ыл үлэлээбитим, онтон ол бириэмэҕэ Стас ХХ үлэлии киирбитэ. ХХ үлэлиир кэмигэр буоллаҕына хас даҕаны холор бииргэ үөрэммит эмиэ курсницаларыны ыҥыран ылбыта. Ол иһин Сандал ансаамбыл кэмин үөрэнэммин булгаахтар үтэтин маннык баһылаан турабын. Сөп кини баар буолан ансаамбылга сылдьыбытым, араас элбэх таһымнаах дойдуларга сырыттыбыт. Кини билигин холобур үөрэппит оҕолоро бары дойду араас муннугар баарбыт, стааҕа барытын наһаа үчүгэйдик ахтабыт, саныыбыт. Олох билигин үйэ сайдан WhatsApp нөҥүө да хаартыскаларбытын, урукку үҥкүүлээбит видеоларбытын көрө истэ бары маннык сандаллар диэн холобур көрүстэхпитинэ урукку видеолары көрөбүт. Маннык өйдүү ахта саныы сылдьарга наһаа үчүгэй. Мин уопсайынан наһаа махтанабын. Стас, Стас курдук киһини кытта бииргэ үөрэнэн, кини миигин үөрэтэн, такайан, маннык холобур бары киниттэн кини холобур биһиэхэ үлэлиирбитигэр улахан маннык толчок биэрдэ диэхпин баҕарабын. Онон бу кэргэнигэр, ийэтигэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Уолаттары көрөбүн бу быйыл Арылхан СВФУ-га үҥкүү салаатыгар киирдэ. Аҕатын туйаҕын хатарыа диэммин олус эрэнэбин. Махтал ити эппиттэрин курдук Станислав Филиппович чахчы даҕаны бэйэтин оҕолоругар наһаа кыһаллар этэ ол курдук үлэтэ суох сылдьар буоллахтарына үлэ булан биэрэн бэйэтин коллективыгар ыҥыран экономическай бухгалтерскай үлэлэргэ, атын даҕаны идэлэргэ үөрэттэрэргэ олох бары өттүнэн наһаа салайар дьоҕурдаах буолан итинник иитээччи, уһуйааччы буолан били олохторугар Мин Станислав учуутала буолабын бастакы этэргэ дылы 85 сыллаахха кини бастаан мин курспар киирбитэ. Мин киниэхэ народнай үҥкүүнү уонна постановка танца диэн үөрэппитим. Станислав Оҕо диэтэххинэ, сүрдээх эдэр оҕолор киирдэхтэрэ дии, 17-лээх игин. Онно киирдэҕинэ олох сиппит, хоппут, өйүн туппут, олох саастаах киһи курдук этэ. Ити постановка танца диэн наһаа ыарахан уруок. Оҕо барыта постановщик буолбатах, онно була оҕолор сүрдээҕин эрэйдэнэллэр этэ. Үҥкүү туруорар диэн наһаа ыарахан, туттун да туруоран кээспэххин. Онно элбэх толкуй наада, элбэх ону-маны хасыһыахха наада, элбэх киһини кытта алтыһыахха наада, элбэх ону-маны билиэххэ-көрүөххэ наада диэбит курдук. Онно буоллаҕына Станислав сразу олох үлэлээн-хамнаан, оҕолор холобур кыайан туруорбат буоллахтарына барыларыгар көмөлөһөн, этэргэ дылы туох өйдөөбөтүн кэлэн ыйыталаһан, Онтубайа табылыннаҕына наһаа да ынырыктык үөрэр этэ. Олох ис-иһиттэн уже бэлэм туох эрэ улахан постановщик курдук позициялаах оҕо этэ. Иннэ гынан постановкаларгар хара саҥа үөрэниэҕиттэн олох постановкалара кинини чаҕылхай уонна ис хоһоонноох үрдээх туохтаах постановкалар этэ. Сюжетнай диэххэ дуу. Аһа, онно буоллаҕына туох диэхпин этиэхпин баҕарабын. Стааһы ити кэпсииллэринэн буоллаҕына үрдээх кытаанах игин курдук көрөллөр гынан баран, саамай кини уйан, саамай человечнай киһитэ. Мин учуутал киһибинэн кини кытта элбэхтик биир маннык наедине алтыспытым. Кини буоллаҕына, бурдук кэпсэтэн көрдөхпүнэ, наһаа уйан дууһалаах эбит, наһаа кыраттан үөрэр, наһаа кыраттан хомойор уонна санаата игин наһаа ыраас этэ. Ол иһин көрдөххө, ити кини үҥкүүлэрэ, кини ис туруга. Үҥкүүлэрэ барыта хаһан да кимиэхэ да хатыламмат, бары ыраас, бары үчүгэй баҕайы ис туруктаах, үрдээх үчүгэй кини ис туругун көрдөрөр постановкалар дии саныыбын. Онон мин этиэхпин баҕарабын, биһи үйэбитигэр ити айыы киһитэ кэлэн ааста диэхпин баҕарабын. Онон мин бэйэбин эмиэ кинини кытта алтыспыппыттан дьоллооҕунан ааҕабын. Кини туруорбут үҥкүүлэрэ кэлэр көлүөнэ үҥкүүһүттэргэ улахан холобур буолуоҕа. Этэргэ дылы, кини үҥкүүлэрэ эталон курдук үйэлэргэ, үйэлэртэн үйэлэргэ хаалыа диэммин эрэнэбин. Уонна бу маннык кинигэ тахсыбыта, ис хоһоонноох кинигэ тахсыбыта сүрдээх улахан сүппэт баай буолла. Онон бу кинигэни таһаарбыт дьоҥҥо барыгытыгар улаханнык сүгүрүйэн туран этиэхпин баҕарабын. Биһи ыстааспыт хаһан да умнуллубат Кини үйэтэ үйэ кини аата үйэ саас туххары ааттана туруо диэн баҕа санаалаахпын. Үтүө киэһэнэн күндү үҥкүүгэ үҥкүүнү таптааччылар Станислав Филиппович талааныгар сүгүрүйээччилэр, махтанааччылар. Биһиги Стастыын 2000 1999 диэбит курдук 2 сыллаахтан алтыһан бииргэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Коллективтарбыт бу уратыта диэн студеннар бу айар-тутар талааннаах студеннар коллективтара буолар. Сандал Буйакысхааҕа ситим Егитига дьэ арылламмыт үлэбитин биир тэҥҥэ хаҕалаабыппыт уонна Бу Леонид Николаевич эппитин курдук били үчүгэй кэпсээтэ дии уонна били бэйэтэ эмиэ инник творческай киһи буолан айар куттаах дьоннору өйдүүр буолан наһаа өйөөбүт эбит. Биһиги директорбыт эмиэ Худолин Николай Григорьевич эмиэ наһаа өйөөн бу күнүн биһигинэн хаҕалыыр этэ, биһигинэн бүтэрэр этэ диэбит курдук. Инньэ гынан буоллаҕына тэҥҥэ олох атаҕынахпытыгар тэбис тэҥҥэ үктэнэммит бииргэ үлэбитин хаҕалаабыппыт. Конечно, студенческай коллективы халайар эмиэ биир туспа өрүттэрдээх, атын холобура үҥкүү специальноһа суох оҕолорго бу инженер, дубрас, учуутал, агроном, юрист буолар дьоннору хомуйан хаһан да күлээбэт оҕолору хомуйан күлэтэргэ олус ыарахан. Ол гынан баран да бу биир эйгэҕэ сылдьар буоланнар, биир дьыаланы таптыыр буоланнар, бэриниилээх буолаллар. Ону бу билигин бу биһиги выпускниктарбыт тэбис-тэҥҥэ сиэттиспитинэн сылдьан бу олох олох устун хааман иһэллэрэ, ыалынан табаарыстыыллара ол онну туоһулуур диибин. Онтон бу Стас төһө даҕаны эдэр буоллар, били этэргэ наһаа муударай, хайдах кырдьаҕас киһи курдук өйдөөх-санаалаах буолан хайдара биһиги биир туохха киирэрбит наһаа бөҕөтө. Да, ону буоллаҕына кини туох эрэ санааҕа ылларбыт буоллаҕына, тугу эрэ толкуйдаабыт буоллаҕына, туох эрэ кэпсэтиэн баҕарбыт буоллаҕына, хаһан баҕарар миэхэ эрийэр этэ уонна дьэ Надежда Андреевна маннык маннык буолла диэн. Онон түүннэри күнүстэри дьэ буоллун оннук чааһы-чааһынан кэпсэтэр этибит. Дьэ онтукабытын быһаарсан, онтукабытын ырытан, ону онтон дьэ хайдара дуоһуйан кимди кытта кэпсэтэн, уоскуйан, аһыллан, хайда эрэ дуоһуйан оннук дьэ бакаалаһан туохтуур арахсар этибит. Онтон буоллаҕына дьэ уонна бу иккиэн саха эр дьоно үҥкүүтүн били сайыннарарга көрүүбүт биир оҕус буолан кини бу миэхэ даҕаны били предлагайдаабыта маннык эйиэхэ эн оҕолоргор уолаттарга үҥкүүтэ туруорун диэн мин онон наһаа үөрэстибитим уонна дьэ олох просто даҕаны били эппит тыла көтө илигинэ олох хаба тардан ыламмын художнига киирэн дьэ маннык проект буолаары гынна дьэ бу туһунан финансанан көмөлөс диэн инньэ гынан бу биир-икки сыл иһигэр олох биһиги репертуарбытыгар бу 10 сыл тухары түспэт бөрө бөтүҥнэр диэн бу ритуально обрядовай композицияны уонна Аар тайҕам маанылаах кыыла диэн бу туох тайахтар үҥкүүлэрин туруоран бэлэхтээн турар. Ол туруорарыгар буоллаҕына кини уолаттары кытта олох чугастык үлэлэһэр этэ. Просто ыллым туруордум, кэлин маннык маннык оҥор, маннык оҥор диэн буолбакка эрэ Хонно тута уларытыан сөп. Бу оҕо манныгы кыайар буоллаҕына маны киллэриэххэ диэн, бу оҕо манныгы манныкка ордук буоллаҕына маннык буоллун диэн. Хата эрэ живой баҕайытык, тыыннаах баҕайытык, гибкай баҕайытык били постановщик быһыытынан ол оннук көстүбүтэ. Ол мин маннык толкуйдаатым, оннук оҕорун да хабаас диэн буолбакка. Именно бу коллектив кыаҕыттан Бу толоруохтаах оҕолор кыахтарыттан, кинилэр ис туруктарыттан. Ол иһин ити ханнык да коллективка буоллун туруорбут үҥкүүлэри туруоруулара мин саныахпар олох дьиҥнээх бу көрөөччүлэргэ биһирэбили ылар, кинилэр дууһаларын таарыйар, сүрэхтэрин быыһынан киирэр буолан тахаллар. Живые постановки диэн хатыламмат аһаа. Уонна уонна буоллаҕына били хайыр ылан баран кээспэт пока атаҕар туруор дылы пока кини бу туохха зрительга ну коллективка зрительга плотно маннык олорон киириэр дылы кини ол төрөппүт оҕото буоллаҕа дии постановка. Ол онтукатын дьэ бүөбэйдээн илдьэ сылдьар. Туруордум даҕаны дьэ хайдах да гыннын диэн баран бураан кээспэт. Ол баар үчүгэйэ. Ол Ол аата кини бу хас биирдии айан таһаарар айымньытын бүөбэйдээн олох 100% туоҕугар кондициятыгар тиэрдэр уонна онтон дьэ дуоһуйан хөп буолла диэтэҕинэ дьэ ыытан маннык көтүтэн кэһэр. Уонна буоллаҕына ото итинник биэ өлбөх сырыыларга бииргэ сылдьыыппыт коллективтарбытынан. Ону бу оҕолор өйдүүллэр буолуохтаах биһини ол били художникпыт, директорбыт наһаа поддержкалаан онноор то күнү быһа дьэ конкурстарга гин ону баллааны туохту ол сандаллар дөлбү ымсыыраллар этэ дөлбү хайыыллар этэ бile биһиэхэ автобус тиийэн кэлэр күнүс миискэҕэ ухоо миискэҕэ остолобуой миискэтигэр мииннээхпит, отторуойдаахпыт, өссө онно компуоттаахпыт, ону барытын дьэ автобуһунан илдьэ кэллэллэр, били баспытааталларбыт. Ону Стас эмиэ күлэр. Хайа, миигин туппутунан кэллин дуу? Вот, ону ботун ол оҕолорбутун оҕо курдук көрөн, тэҥҥэ биир ыал курдук эрэкэ хэбэкэ оҕолору эдьиийдии балыстыы ансамбльлар курдук дьэ иитэммит аҕаллахпыт бииргэ. Вот, онон буоллаанна Билиҥҥээҥҥэ дылы бу кини Стас туруорбут үҥкүүлэрэ биһиги репертуарбыт золотой фондугар сылдьар. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, уолаттар саамай астынар уонна саамай бастакы кэлбит оҕолорго саамай бастакы көрдөрөр үҥкүүлэрбит буолар. Наар иннигэр маннык илдьэ сылдьар үҥкүүлэрбит. Онон буоллаҕына да, онон буоллаҕына махтанабын бу кырдьык айар дьылҕабар Станислав курдук талааннаах киһини кытта көрсүһэн, төһө да эдэр буоллар кини биһигиттэн быдан муударай, быдан өйө куйаарга тиийэр диэби курдук. Ол ону мин туга диэхпин баҕарбытым. Били туох наар этэбин дии маннык туспа айдарыылаах киһи диэн, туспа көрүүлээх киһи диэн, ону сыыһа этэбит быһыылаах диибин. Именно оннук көрүүлээх буолуохха наада. Именно оннук айдарыылаах буолуохха наада. Бары оннукпут эбитэ буоллар, биһи олохпут буотун атын атын туохха олоруо этибит диэммин. Онон буолан этэ, инник талааннаах оҕону иитэн таһаарбыккар ийэҕэ махтал, Сардаанаҕа махтал, кини аатын үйэтитэргэ быһыткын улахан үлэни оҥорбуккутугар. Уонна ити ийэ туга адьахай улахан суолталаах эбит этэргэ дылы. Кини буоллаҕына Стас тугу кырдьаҕас дьону наһаа убаастыыр этэ. Уонна учууталларын наһаа убаастыыр этэ. Ити барыта төрөппүт өттүттэн тахсара буолуо. Уонна биир түгэни санаан астаҕына хата уйадыйар санаам кэлэр. Колледж юбилейа буолбутугар республика хореографтарын барыларын кэлбит дьону Станислав Филиппович Сандал ансамблыгар мастер-класс оҥотторон онно ыыппыттара. Онно просто үллэ бөҕөнү үлэлии сылдьар Ону буоллаҕына миэхэ ол солото сылдьан, мин билэбин алдьархай үлэлии сылдьарын. Постановка бөҕөтө туох бөҕөтө үлэтэлээһин ынырык буолла дии. Онно булан миэхэ звони гыммыта. Уонна эппитэ, Римма Моисеевна кэлэҕин дуо диэбитэ. Ону мин эппитим, ол аха директорбыт адьаҕас туруору этэ, ону эттим, Станислав, мин барбаппын, потому что уруоктаахпын диэбитим. Мин ону туох диэбитэ, баһаалыста кэлиий, мин эйиэхэ бэлэх туттараары гынабын диэбитэ. Хайдах ону истэн бараммын барыам суоҕай барбытым, Кырдьык даҕаны, олох просто сүгүрүйэн туран учууталларыгар оннук үчүгэс махтанан, бэлэх туттартаан бары көрөн олордохторуна олох пример курдук биһини өрө үөһэ туппутуттан просто билигин санаатахпына уйадыйар санаам кэлэр. Онон барҕа махтал ийэтигэр диэхпин баҕарабын. Уонна кини баар буолан биһиги Туймаада ыһыаҕар улахан международнай кымыс иһиитигэр үстэ күрэх оҥорбуппут аан дойдутааҕы кымыс туоҕун иһиит кымыс оҥорооччулар улахан күрэхтэрин. Онно Михаил Петрович наһаа үчүгэйдик биһиэхэ тэрийээччилэргэ көмөлөһөн, сүбэ-ама оҥорон үлэлээбиппит, хамсаабыппыт. Оннуттан саамай бастыҥ бу саха аһын тарҕатар, пропагандалыыр баар-суох киһибит буоллаҕа. Дьонон дьэ ытыктыыр убаастыыр киһибитигэр Михаил Петрович Неустроевка бу ийэтин өттүттэн убай буолар. Уонна Федот Федотович Посельскайы аҕатын өттүттэн ыҥырыахпытын баҕарарбыт сыанаҕа. Үбүлүөйэ бүгүн сүрдээх долгутуулаах киһи буолла. Биһиги оҕобут, пельменникпит, бырааппыт үллээн ааспыт түбүктэрин ону сырдатар, дьоҥҥо тиэрдэр Тимарын этиллибитин курдук суруллубут, суоруллубат диэн саха өс хоһооно баар. Бу сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох өс хоһооно буолар. Мин бүгүн кыратык бу ийэтин Евдокия Петровна аатыттан билиһиннэриэхпин баҕарабын. Мин кини убайа буолабын. Биһиги бииргэ төрөөбүппүт. Биһиги аймах сүрдээх улахан 12 оҕолор этибит. Хомойуох иһин сорохторо билигин улахаттара суохтар. Онтон элбэх оҕо Сиэн төрөппүт аҕабыт сүүсчэкэ сиэннээх буолуохтаах билигин ол аймахтар бириэмэттэн бириэмэтигэр түмсээччибит, көрсөөччүбүт, ыһыахтары оҥорооччубут. Биһи аҕабыт Евдокия Петровна фамилията Неустроева диэн кини Уус Алдан улууһуттан Түүлээх нэһилиэгиттэн төрүттээх. Онтон ийэбит Евдокия Петровна Левина диэн Кэбээйи. Биһи аҕабыт бу Нам улууһугар Кэбээйигэ элбэх салайар үлэҕэ үлэлээбитэ. Ол курдук кини бастакы комсомолец, бастакы холкуос председателэ, бастакы совет председателэ, Кэбээйи улууһун тэрийээччилэриттэн биирдэстэрэ буолар. Ийэбит эмиэ мээнэ киһи буолбатах этэ, үөрэхтээх, дьону үөрэтэр киһи этэ. Хомойуох иһин кини эдэр сааһыгар биһигини бу балтыбытын төрөтөн баран күн сириттэн барбыта. Ити тоҕо этэҕин диэтэхпитинэ, биһиги оттобутугар элбэх суруйар дьоннор бааллар, уруһуйдуур дьоннор бааллар. Этэллэр дии, сахаларга хас биирдии онус киһи или хоһоон суруйар, суруйааччы буолар, или тугу эрэ айар киһи буолар диэн. Кырдьык биһиги талааннаах норуоппут, талааннаах дьоммут. Ол иһин даҕаны буолуо баҕар биһиги бырааппыт, оҕобут Стас ити үҥкүү, үҥкүү диэн сүрдээх уустук үлэҕэ киирсэн аан дойдуга Саха сирин тыынын таһаарбыт киһи диэн дьоннор ааттыылларыттан биһиги сүрдээҕин дуоһуйа истэбит. Бу мин махтаным этэ аан бастаан туран балтыбар Евдокия Петровнаҕа кини бу оҕобут кэриэһигэр кинигэтэ суруйуохха диэбитин биһиги аймахтар бары өйөөн, күспүтүн түмэн, өйбүтүн, санаабытын мунньан, үтүө санаабытын этэн ити бастакы түһүмэххэ суруйан киллэрдибит. Уонна махтаным этэ биһиги киирбитигэр Сардаанаҕа Сардаана бу ыал ийэтэ оҕолорун оҕолорун билигин иитэн сүрдээх үчүгэй дьон оҥортоон эрэр уонна бу Стас холобур Сардаана курдук кэргэннэ баҕар атын кэргэннээҕэ буоллар кини атын суолунан да баҕан баран хаалыан сөп эбитэ буолуо. Ону биир Сардаанабыт биир дьарыктаах киһи буолан быһыытынан өйдөөн, көмөлөөн, ааспыт ити курдук үрдүкү үктэлгэ киирбитин биһи махтанабыт. Уонна Уонна бу бэйэм ааппыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин бу биһиги ыстааспыт оҥорбут үлэтэ кынаттаах буоллун уонна ити кинигэбит этиллэрин курдук ол кынатыгар уйдаран аан дойдуну саха иһирин тилийэ көттүн диэн онно ис хоһоонноох бэлэхпитин биэрэрбин көҥүллээн дойдуга тарҕата туруохтара диэн биһиги эрэллээхпит. Уонна мин баҕарыам этэ бу үтүө киэһэ ахтан санаан ааспыт дьоҥҥо особенно Мугудай оскуолатыгар бу культура эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо эһиги биһи бырааппытын өйөөн, убаан, көмөлөһөн үрдүккэ таһаарбыкытыгар уонна мин биир эмиэ баҕа санаам уонна махталым бу тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар олор биһи ыстааспыт онно түөспэтэҕэ буоллар эмиэ атын суол буолуох эбитэ буолуо бу Леонид Николаевич Владимиров мин табаарыһым дириэктэрим кини өйөөн убаан оҕобутун үчүгэй баҕайытык илдьэ сылдьан бэйэтин академиятын биһиги ыстааспытын аатын үрдүккэ таһаарда диэн махтанабын. Уонна бу киэһэ манан бүппэтин, манна этиллибит санаалар кынаттанан, иннилэрин диэки көтөн үрдүккэ тахсан өссө даҕаны тэрийэ турдуннар. Мин Сүөдэр Бельский диэммин. Том бу биир саамай баар буох убаастыыр ылынар холобур оҥостор убайым Мита Бельский диэн бар Чурапчыга. Ол кини кэргэнэ Мария Егоровна Катакова. Ол дьэ аамай баар буох саҥаһым Чурапчыга билигин таппыт эрэ кинилэргэ дьабы наар баай остуоллаах, наһаа элбэх үчүгэй үөрүүлээх, көтүүлээх, кэпсээннээх, юмордаах баайы таҥастаах наһаа Ол Мария Егоровна буоллаҕына бу Филипп Егорович Стас паапатын бииргэ төрөөбүт эдьиийэ. Онон Филиппи буоллаҕына наһаа үчүгэй кыра курдук көрөр, наһаа үчүгэй кэпсиир, харыстыыр. Онон буоллаҕына бүгүн биһи бу үчүгэй дьоро киэһэ тиксиннэрбитигэр наһаа үөрэбит. Онно туох диэххиний, бу Катаковтар буоллаҕына Чурапчыга Мугудай иһиттэн сылдьаллар. Мугудай диэн олох наһаа баай айылҕалаах, кэрэ көстүүлээх, үрэхтэрдээх, күөллэрдээх, тыалаах, тыалардаах, баай байанай бэстэр кыыллардаах наһаа үчүгэй дойду. Онтон төрүттээх, онтон Катаковтарга оттон төрөөн үөскээн Стас, конечно, күүһүн, сэниэтин барытын онтон ылар буолуохтаах. Онон биһи кэлдьик даҕаны Катаковтарга холобур оҥостор ыалбыт. Кини айылҕа дьугастарыттан, онно бу кэнники тылларга биһи Стас брата Радислав кытына билсэбит, кини Чурапчыга биир бас көс киһи, адьаха булчут тыа бул теманы таабыт киһи диэххэ кини биһи айылҕа түннүкпүт диибит. Ол холобурунан быйыл Мугудай мэлдьэхсип сыытыгар олох аймактар үөрэн-көтөн, турунан туран биир санаанан үүчээн тутуннубут. Онон дойдубуту өрүсэ диэхпит диэн Ити мин ыстааһы була айылҕа чугас буолан хайдах иилээх, ойуулаах, кыахтаах, эрчимнээх киһи диэн көрөбүн. К сожалению, буолла мин Стас бириэмэтэ уһугар быһылаах, аймахтар күчүлэри наһаа дьыбыт этэ. Мин буолла просто кини билэр буоламмын кэнсиэригэр сылдьабыт, ону бу кырдьык даҕаны кэнсиэргэ сахам күүтэ наһаа да кэрэ эбит. Эдэр кырдьык мин үҥкүүгэ улахан Билиилээх киһи буолбатарбын даҕаны хайдах эрэйбин наһаа киэҥ рамманы рамкатын барытын кэҥэтэн бистэ туохха баҕарар хойун күлүөххэ сөп ноор очуостара хойун күлүөххэ кыталыктар киһи этэ да барбат буолла онон кыдьык улахан талаан. Оны бүгүн ити наһаастан эттим, ити Леонид Николаевич диэн саха биир саамай чаҕылхай киһитэ кэлэн ити үчүгэй баатыллар этэн, онноҕор посол звоннаата диэн ити эппитеттон биһиэхэ аймахтарга олох наһаа үчүгэйдик кэрэлик иһиллэр. Онон Леонид Николаевичка олох улахан махталлаахпыт, ити Стас курдук улахан талааннаах киһини, кыахтаах, баҕалаах уолу көрөн, бииргэ толкуйдаан, өйөөн итинник таһаарбытыгар. Оннотон мин Бельскэй буоларым быһыттан биллэн турар Бельскэй да институт буолуо эдьиийдэрим Аксения, Ксения Васильевна балета төрүттэспит киһи, кини кыыһа Наташа Бархов, эмиэ күндү эдьиийим Наталья балетный школаны художественную училищены төрүттээбитэ. Онон онон да буоллаҕа бултин күнү наһаа сэргиибит, наһаа үөрэбит. Ол иһин Стас итинник талаана аһыллыбытыттан наһаа үөрэбит. Кичик даҕаны наһаа да үчүгэй аймахтардаахпыт диэн киэн туттубут аймахтарбытын. Чонон наһаа атаан агарбаппын. Просто бүгүн дьоро киэһэ буолбутугар наһаа дьоһун кинигэ тахсыбытыгар аата даҕаны наһаа үчүгэй ыра санаа кыната диэн кырдьык да ыра санаалаах буолуохайын ити Стас ыра санаатын кынатыгар олорсон наһаа киэҥник айда кырдьык олоҕу оччо аһабыта да буоллар бэйэтэ кырдьык баарын кыаҕын арыйан астынан баран буолуохтаах. Кырдьык ити эппиттэрин курдук барар барын иннинэ наһаа элбэх основной коллективтарга үҥкүү туруорбут эбит. Ити кырдьык сүдү эппиэтинэс, сүдү талаан. Ити онон олоҕун астынан барда диэн. Ол иһин аймактар ааттарыттан тиэмэтэ бүгүн барыгытыар эҕэрдэ уонна барыгытыар махтал. Дьэ уонна күндү доҕоттор биһиги доҕорбут, биһиги бырааппыт, убайбыт Станислав Катаков саамай дьоһун уонна киэн туттар көрдөрөр бардаҕына саха норуота киэн туттар үҥкүүбүтүн, кини туруорбут үҥкүүтүн дьөһөгөйүн көрүөхэй. Үлэни айар үлэни хаалларан барбыта, онон билигин бу оҕолор барыларына өссө хатска түһүү. Чугаһаан кимсэн берин. Кыргыта. Кыргыта. Чугаһаан берин. Вот такое событие, день памяти, вечер памяти Станислава Катакова. Мы с ним были знакомы. И вот наша небольшая программа, мы небольшую передвижку сделали, и хотим начать концерт. Я прошу ансамбль на сцену. Үтүө күнүнэн күндү Станислав Филиппович кини айар үлэтин үлэтигэр сүгүрүйээччилэр уонна бүгүҥҥү күн манна кэлэн мустубут доҕотторо, атастара уонна кини үөрэппит оҕолоро. Бүгүн буллаҕына наһаа элбэх истиҥ элбэх истиҥ тыллар, иһирэх тыллары истэммит биһи олох долгуйдубут уонна үөрдүбүт. Ол курдук биһи Станислав Филиппович кини туһунан эмиэ кыратык сырдатыахпытын баҕарабыт. Биһиги 2000 сыллаахха, 2000 сылларга хэп ЕГСХ-ҕа туттарсан киирбиппит. Онно буллаҕына, ол иннинэ буллаҕына биһи уже билэр этибит Сандал ансамбл, онно Сандал ансамбл үҥкүү ансамбла баар диэн. Онно була олох наһаа олох баҕа санаабыт олох онно киириэххэ диэн этэ. Онно биһиги бастаан уон паара буолан киирбиппит. Ол паара уон паара иһигэр буллаҕына бу 5 сыл тухары бэйэбит уһарыллан-хатарыллан диэбиккэ дылы бу Станислав Филиппович именно методикатын кини школатын бараммыт билиҥҥээҥҥи дылы бу үчүгэй баайдык ансамблбытын кытары тэҥҥэ киниэхэ дурда-хахха буола сылдьабыт сөп. Ол курдук мин кыратык кини методикатын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Кини буллаҕына уопсайынан түөрт этабынан оҕону маннык көрөр эбит түөрт этабы ааһар эбит кини кини ансамблыгар киирдэххинэ бастакы этаба диэн ол табылла бэлэмнэнии онно буллана оҕону буллаҕына биһиги ансамблбыт туга диэххэ ансамблбыт үҥкүүлэрин хамнанулар олох уһулуччу атыттар атын ансамбл ой не то что ансамбл вообще атын үҥкүүлэртэн ол иһин буллаҕына манна кини оҕону эрдэттэн бэлэмниир эбит вот бастакы этапка то есть была станокка туруоран работа на середине зала например да вот онно булан аны булан бэйэтэ олох уһулуччу атын маннык движениялардаах этэ ол онно ол именно бэлэмниир эбит бастакы этапка иккис этапка буллаҕына бу оҕо киирэн баран репертуары барытын үөрэтиэхтээх биһи ансамблбытыгар алтуон бу холобура 2013 сыллааҕа үлэ суруллубута кини туһунан сөп онно буллаҕына биһи ансамблбыт ансамблбытыгар Станислав Филиппович алтуонтан тахса үҥкүүнү туруорбут эбит. Хеп. Онна булана бу үҥкүүнү холобура сүрүн үҥкүүлэрбит хас этилэ холобура онтон чэ сүрбэччэ үҥкүү олох сүрүн үҥкүүлэр основной үҥкүү буолуо дии. Хеп вот ол курдук буллаҕына онно бэлэмниир эбит. Сеп онтон була үһүс этап, үһүс этапка уже турукка киирэй диэн. Сеп оҕо эмоционально психологически ситэн уже маннык репертуары бартын билэр улахан маннык аудиторияҕа, улахан сыанаҕа тахсарга онно бэлэм буолар эбит. Сеп. Вот ону биһи он хаамай үчүгэй этап диэхнабын үһүс этап олох харах туох баар киһи дууһа оҕос дууһатта арыллан кини олох бу үҥкүүгэ туох баарын барытын биэрэн туран диэбиккэ дылы олох үлэлиир хэп онтон буллаҕына төрдүс этап төрдүс этап биһиэхэ саамай эмиэ күндү этап ол бана сотрудничество диэн хэп ол табыллаана бу руководительга салайааччыга көмөлөһүү диэн хэп онно буллаҕына холобура биһи маннык биһиэхэ традициялаахпыт. Улахан курстар, кыра курстарга постоянно көмөлөһөбүт. Хэп, олата була холобура, если движениелер иһин биир холобура ыарахан була бастакы кэлбит оҕолорго. Ол иһин кыра курстары биһиги улахан курстар кэлэммит үчүгэй баайдык маннык бэлэмнээн, такайан, маннык хайаан биэрэбит. Маннык тохтиоххо репетициялаан, эбии маннык дьарыктаан диэбит курдук сөккөннөрөн барытын биэрэбит. Ол оннук курдук холобура биһитини үөрэппитэ. Уонна була ол курдук холобура кини айар үлэтиттэн кынаттананнар биһи оҕолорбут элбэх оҕолорбут культура эйгэтигэр үлэлии сылдьаллар. Ол курдук, например, умнан кэбистэхпинэ, баһаалыста хайаамаары ким Кожуров Михаил, Сергей Холмогоров, Сивцева Анна, Яковлева Светлана, биһиги билиҥҥи руководительбыт Александра Портнягина инник курдук оҕолорбут бу кини айар үлэтиттэн кынаттананнар бу культура эйгэтигэр үчүгэй баайдык үлэлии дьалла сеп онон буллаҕына Станислав Филипповичка биһиги махталбыт муҥура суох кини холобура биһиэхэ сүрэхпитигэр дууһабытыгар умаппыт кини сардаҥата бу именно сандал саха куруутун биһиэхэ биһиги дууһабытыгар сүрэхпитигэр куруутун баар уонна кини бу холобура кини үҥкүүлэри үҥкүүлэннэхтэринэ холобура ол холобура кини аата уонна кини үлэтэ хаһан даҕаны сүтүө уһуҕа махтал аһаан Ото бу олох үчүгэй вечер буолла, тэрээһин буолла диэхпин баарабын. Биһи учууталбыт, күндүтүк аныыр киһибит, биһи олохпутугар бу хас биирдии выпускникка сандал участнигар улахан улугу уонна инники кэскили биэрбит киһи буолар. Ол иһин бу күн олох кини аата үйэтиэрин уонна кини үлэтэ кинигэтэ тахсарын бырааһынньыгар кэлэммит үөрэн-көтөн аайы турабыт. Уонна в будущем кини биһиэхэ биэрбит үлэтэ уонна үөрэтиитэ олохпутугар олох көмөлөстө диэхпин баарабын. Хас биирдии выпускник бары иһин биир абытайдаах школаны ааһан уже взрослый самостоятельный олоххо олох бэлэм дьоннор бары тахсан туралбыт. Онно выпускниктарбытынан иһин биир наһаа киэн туттар этэ кини Станислав. Уонна олох хайыр этэ. Оҕолорум да оҕолорум диэн наар биһигини үөрэтэр, такайар буолар этэ. Олох эпикэллы били 16-лаах 17-лээх оҕолор кэлэн бараммыт 5 сылы быһа супту киниэхэ күн аайы дьарыктанаммыт тус бэйэбит аҕабыт курдук буолбут онтон кэнники уже по мере взросления диэбит курдук олох доҕордуу атастыы табаарыстыы буолан хаалбыт инньэ гынан билиҥҥи күннэргэ олуһун диэн суохтуубут наар аныыбыт наар түмүстэхпит аайы адьахай сөҕөбүт тоҕо дьитэххинэ биһини ансамблга үҥкүүгэ дьиҥинэн сэрэйбитинэн харахпытынан көрөн илиибитин атахпытын уһун кыра уҥуохпутун талан ылбыта буолуо киллэрбитэ буолуо дии саныыр этибит өрүү ону оказывается кэлин бу уонча сыллар ааспыттарын кэннэ санаан көрдөххө бары олох өйбүтүнэн санаабытынан уонна иитиибитинэн наһаа мыкыннаар эбиппит уонна кини бу кылгас чаҕылхай олоҕор биһиэхэ туох баар кимниин табаарыстаһабытын кимниин доҕордоорбутун сорох дьоннору аналларын булларан баран олох адьаҕайдаах бэйэтин олох уурутун уонна кылаатын киллэрбит эбит. Уонна эрдэттэн көрбүт курдук барытын баһаарбыт эбит уонна инник дьэн туран онтон бу тахсыбыт кинигэ биһини чыгайбытын курдук үйэлэр тухары будущем даже маннык үөрэхтэргэ методикалара киирэннэр Кини тыына, кини аата, кини үҥкүүлэрэ, кини хамсаныылара сайдан, тупсан, тарҕанан бара тураллар уонна өссө да элбэх үҥкүүттэргэ уонна Саҥа саҕалаан эрэр педагогтарга туһа буолуо диэммит эрэнэбит. Кини үҥкүүлэрэ баарын тухары кини тыыннаах, кини аата уонна үлэтэ тыыннаах. Ону биһиги, холобура, кэлэр көлүөнэҕэ эмиэ ону биэриэхтээхпит, холобура, аха, тириэрдиэхтээхпит. Барҕа махтал.